daamid ja härrad, poisid ja tüdrukud, olete asunud kuulama ja vaatama Level 1 iga nädalas podcasti teine tase. Mina olen Andri Allas ja minu ka mikrofoni ümber nagu ikka üle pika aja. Tomas ja Sander. Sander on lammasal vasakus nurgas. See on saade 476 ja Stenni ega Allanit pole ja me proovime nüüd ise seisad olla. Kus te läinud on vahepeale? Millal sa Sander viimati käisid saates? Mingi pool aastat tagasi jäkki. Okei, tibing käis viimati... Neljasajanda juubeli seates. Seal kõradi, pubis. Erinevalt Sandris sa olid vähemalt kaameras, võid rohkem mikrofoni proovida rääkida. Mm-hmm. Ma olin ja. Seal Niimoodi. Tagaliinil. Mm-hmm. Yeah. Pruukki kaas elamas. Ei, see oli tore. Neljasajad oli tore. Ma ütlesin, et tuli viiesajandaks jälle, aga... Me kus juures mõtlesime, et peaks tegelikult hakkama mõtlema, sest et muidu tuleb enne mängutöö ja siis keegi nii kui nii ei viitsi organiseerida 500 saadet. 24 nädalat, mille see on siis praegu 21. nädal, ehk siis 45. nädal, mis tähendab novembri lõpp. No jah, seda ma mäletasin, et on novembris. See oleks päris imelik, kui see oleks praegu mingisuguse kuupäevaga välja öelnud. Ei, ma elan nädalates vaata. Kõik autotootmine toimub nädalates maailmas ja sellepärast me teame, et mis nädal kogu aeg on. Tavai, aga räägi, mis meil vahepeal kommenteeritud on. Ma üritan hääli ka teha, siis ma kujutan ette nende kommentaatorite hääli enne. Okei, okay, tegelikult YouTube on siis Alari24 kirjutanud järgneva. PC Gamer läbi ja lõhki ja Ghost of Tsushima oli mäng, mida ootasin pikalt, et lõpuks tuleb PC peale ja kohe oli instant pre-order. Samuti lihtsalt tuimalt teemaldat. Kontolte kanti raha tagasi. See, et Sony geoblokib EU-s eest digitaalseid tooteid, on EU-seaduste vastane, kuna 2018. aastal võeti vastu anti-geoblocking seadus. Et kui sa pakud digitaalset toodet ühes EU-riigis, siis sa ei tohi seda keelata teises EU-riigis. Samuti ma ei saa Sony loogikast aru, et PSN ei ole supportad meil ametlikult, aga PlayStationid müüakse, mis tahavad PSN kontot. Et see on nende geoblockingu loogikuga vastuolus. Ühesõnaga, ma olen suht pettunud, Maru Salari, 24, kes oli 24 aastal, kui selle konto tegi, ma arvan. Ma tean, et PlayStation Eesti ei luba rääkida sellest, miks meil ei ole võimalik Eestisse regada kontosid. Aga sul ei luba või näiteks meie kahekest? Võiks... Ei, teie võite, mina ei tohi kommenteerida. Okei, okay, me siis ainult saame spekuleerida. Nii, siis on Byte Gaming kirjutanud. Aga sa tahad kohe jätkata? Jaa, see, okay, no kui sa ei saa rääkida, me räägime siis spekuleerime okay, sellest. Okei, okei, okei. Ei, no nõme, no, nõme. Ei, no, on meil midagi tegemata jäänud see tõttu või? Ei. Noh. Ja. Mida? Ei ole endagi no, täpselt. Byte Gaming. Neil Sony mängudel pole miskit keerulist autorikaitsesüsteemi. On juba lahti murtud. Kui osta ei saa, siis moraalselt pole ka piraatimisel ka viga. Okay. Legaalselt Eestis nagu nii piraattarkvara laadimist ei karistata, vaid endale sobiv nii-öelda sadam ning kisu torrenti kaudu alla. Kas PlayStation Eesti sul piraatimisest lubab rääkida? Sa pead advokaadile listama. Jaa, ma just täna suhtlesin oma advokaadiga, aga sellel teemal ma ei esitanud teile küsimusi. Väga jah, aga mina ei tea, ma ei viitsi pirada. See tundub nii tüütu tegevus. Ma mingisugust seriaalide puhul ikkagist olen seda teinud, sest et näiteks seda Fallouti ma pirasin. Miks? Kus seda üldse näidatakse? Amazoni esimene kuu on 4.99 või mingi 2.99, et kuuks ära, oi... Mul oli see teema, et kui mu elukaasane kolis välja, vabandust, ekselukaasane, siis ma tassin vihast tema, tassin Netflixist välja ühendada ennast, aga kogemata ma kusutusin ta konto ära. No jah, kas on Amazonis ju? Ei, ma räägin Netflixist. Lihtsalt, aga nagu... Fallout on Amazonis. Ja. Sa pirasid sellest, siis ma ei saanud aru. Palun vastu küsimusele. Lihtsam oli. Siiralt oli lihtsam. Ei, see... Aga sellega ma nõus, nagu, okei, okay, teleseriaaridega on küll see, et kui lihtsalt nagu üheski voogesjalt... edastuses seda pole või seda voogedastust Eestis ei ole näiteks mm-hmm. mingid asju, mida ma olen tahtnud vaadata on selles ametlikus, mis on Paramount Plus või, mis on mingi K3 all, aga K3 all on mingi poolik versioon, et nagu samu see reaal ei ole, mis nagu selles ametlikus voogedastuses, nagu ma olen aru saanud aga ma ikka piranud jälle vits, ma lihtsalt ei ole vaadanud Aga see piramisega vähemalt seriaalide puhul on see, et sa tahaksid ikkagist 4K's ja HDR's ja Dolby mm-hmm. Soundis saada ja siis tegelikult siis tihti sul lükatakse sinna mingi 720 BPM, kus siis nagu mingid mustad põlevad kokku ja vaata siis seda seal oma valges elutoas. Selles mõttes on lihtsam osta, kui saab. Kui saab, jah, loomulikult kui saab, siis ikka võiks osta.
välja arvatud Fallouti. See oli kõige keerulisem asi üldse. Nii, Smells like Racing siis kommenteerib järgnevat. Aga äkki Hi-Fi Rush ei olnud väike mäng. Väike on siis siin jutumärkides. Mõned arvavad selle graafika pärast, et see indie mäng, sellepärast ka selle odavam hind. Aga see on väga huvitav point, et Ninja Theory võib järgmine aasta, võib järgmine olla, kes kinni pannakse. Hellblade on ka, jutumärgid algavad, väike jutumärgid lõppevad, mäng. Aga mitte arendus kulu poolest. Mis on veel ühist Tango Gameworks ja Ninja Theory puhul? Küsimärk. Mõlemil on lahkunud founder ja tõenäoliselt ka paremad arendajad nende järel. Mitte 170, ta kommenteerib nagu järjest vist erinevad asju, mitte 170 plus riiki, vaid 170 plus territooriumit, mis on põhimõtteliselt 190 plus 170, mis võrdub 120 plus liik, miinus 70, mis võrdub 120 plus riiki. Sonyaks eksisteerib 70 riiki. The rabbit hole gets deeper. Mis on ühist Arkane Studios ja Ninja Theory puhul? Küsimärk. Mõlemil on ette näidata Microsofti publitseeritud multiplayeri Flop, Redfall ja Bleeding Edge. Mitu kuud ennustame Ninja Theoryle? Küsimärk. Ja üleskutse vastus. Tahaks näha Eesti soomusrongide teemalist mängu nagu Last Train Home. Aga ainult rongimanagement osa, mitte RTS osa. Game over oleks siis, kui manageerid rongi kehvemini kui päriselt ajalooliselt läks. Siin on väga palju siit teemasid nüüd kokku pandud. Võitis põhimõtteliselt terve eelmise saate kokku. Aitäh ülevaatest, Smells Like Racing, mis me kuulesime kõik, mis oli tere. Sander, ma pöörduksin selle soomusrongide mängu küsimusega sinu poole, kuna sulle meeldid, et sellised autistlikud mängud. Kas sellel oleks väljundit? Aitäh. No jumet on, ma läks kohe mõte käima. Ma mõtlen, et palju sa selle rongiga Eestis ringis, et sõita, aga tegelikult natuke saad. Päris tuus oleks, nagu mõttel oleks ju jumet ja seda keegi Discordis meil leveli omas ju on vist küpsemas mingisugune Siberi mingi rongivang, mis on ka väga deep endi läheb seal, et saab mingi tulistada, kõmmutada ja karuseemale peletada, et midagi sarnast oleks meil nagu teha. Ainus viimane rongimäng, mis ma mäletan, oli see mingisugune horror rongimäng, kus siin tähes see rong taga. Ma ei tea, millest sa räägid. Mina mäletan Railway Tycooni. Mingi ühe tüübi poolt tehtud Unreal Engine. Ma olen tema mingid arendusvideoid vaatanud, kus ta siis põhimõtteliselt nagu siuke mingi Thomas the Tank Engine. Aeb tagasind. Jah, aga tal on nagu ämbliku jala talle, siis sa oled mingisuguse väikse auru veduriga ja siis kuulipildu, aga pead nagu manageerima. Aga sa sõidad ise veduriga eest ära või? Jah. Aa, okei, siis on lahe. Ma mõtlesin, et see üse ei saa üldse sõita rongiga, siis on nagu veits lame vaat. Paigal, jah. Jah, täpselt. Aga selles mõttes tegelikult Eesti vabadussõda oma olemused nii palju kui ma tean, no võiks küll mingisugust ajendit anda selleks, et mingit lahedat mängu teha, sest et me andsime ju tibladele peksa. See on okka, aga ma mõtlen, et kas maailmas ei ole liiga palju sõdamist, et äkki nagu ei teeks rohkem sõjamänge. Mis sa tahad siis mingisugused troosused elevant? Farmi mängud on väga ilusad, saad kasvatada, nii see on ka vabadus seal olid ka farmid. Siia maani muidu. Rongid olid ka. Jah. Näed rongi ja farmi mängudele, jah, sõjamängudele ei. Ok, see läheb saate pealkirjaks. Nii, mina ei tea, nende Ninja Theory ja nende, ma ei tea, väike mäng, suur mäng. Sa oskad kommenteerida midagi kommentaariga? Point on lihtsalt selles, et Microsoft ohtis ooga kõiki studiad kokku ja nüüd ta ei oska neid hallata ja siis ta paneb järjest kinni asju. See on nagu kogu selle asja point. No, loogiline ju. Jah. Aga äkki lihtsalt nagu... Tihti peale on see küsimus võibolla selles, et nagu see kiinnivaremise otsus tuleb paksudelt prillidelt, mitte millestki muust enne, siis nagu, mis sa teed selle vastuvis? Ega ei teegi midagi. Ja. Sa ju tead, sul on ka ju tihti paksud prillid ees. Mul on kogu aeg paksud prillid ees. Mul on praegu ka, kuidas see ei näe. Nii. ma ei tea, see multiplayer flop Redfalli oli suht sitte. Oli. Mitte, et me seda mänginud oleks, aga ma kuulsin leveli podcastist. Aga lihtsalt nagu selles mõttes, et Microsofti ma arvan see ärimudel selles, et nad suruvad seda Game Passi nii palju igale poole, eks siis, et kõik nende ju first party mängud tulevad automaatselt Game Passi ja siis tegelikkuses neil ilmselt ongi natukene keerulisem nendega asjadega nagu kasumit teenida. Ja Game Passi ju liikmelisuse kasv on ju ka pidurdunud nüüdseks. No see on varem millem, ta pidurdub ega. No, inimesed saavad otsa nagu. Inimesed saavad otsa, kui kõigil Game Pass on, nii sa pead kuskil kokku hakkama tõmbama. Nii. Aga ja siis soomusrongidest me rääkisime, territooriumist rääkisime, nii võtame järgmise kõige olulisema kommentaari Discordist. Tonissiumle Pandrile külge, mulle täiega meeldib Andri Pusa. Temale mõeldes ma panin täna sama bändi T-särgi selga, sain reedöösel. Lahe,
lahe. Räägime mängudest ka või? Räägime mängudest. Andril on tühimiks siin, miks? Sest et ma proovin kohaneda oma eluga ja tegelikult võtta suvi on nii kuidagi täie rauaga pihta hakanud, kus tegelikult sul nädala vahetusel ühel päeval toimub 6 erinevat üritust ja sa jõuad end 2 ja poolele. Ja see on prioriteedid. Jah, jah, täpselt prioriteedid. Andrit enam ei huvita mängud järelikult, et prioriteedid on mujal. Mul on ka tunne, et kas sa plaanid nagu tagasi tulla või see on sõike jääda? Ma ootan, millal sa saadad mulle selle ühise striimi kutse. Okei. Lahem. Noted. Teate, mida ma ootan me? Seda, kuidas kohe hakkab Sander rääkima Manor Lordesest, sest ma väga tahaks teada, mis ta arvab sellest. Ma panin tõesti kirja. Aga teid mänginud üle. Mängisin mingi, näata, mingi 8 tundi. Ei, vähem. Ühesõnaga, alla päeva mängisin seda. Esma mulje oli muidugi suur hurraa, et sul on nagu mäng, kus on kokku tulnud sõike city builder, väga annolik, et sa hakkad seda sõike supply chaini ja logistika poolt ajama seal, sest sul inimesed ja need majad nagu upgradevad on ju, saad tier upi sellel, et kui sa annad neile mingisugused ressursid kätte ja see on nagu sõike pidev väljakutse, aga nad on siis sinna juurde pannud sõikse, kuidas ma ütlen, konflikti, kus sul mingi teine Manor Lord või mingi asjapulk, mingi parun seal ka võtab mingit territoorium ära ja siis kogu sõikses selles anno setupis sa pead enda jaoks nagu veel ressursse leidma, et inimesed upgradeida ja ressursse leidma, et need väed enda jooks teha, kellega siis kaitsta või peale minna. Ja tegelikult, kus ma ütlen, kokkuvõttes lahe formaat, aga päeva lõpuks, kui ma selle päeva ära mängisin, ma ei leidnud, et ma tahaks sinna nagu tagasi minna. Et mul jäi nagu puudu natuke see, et mis veel nagu tekitas sükkest kõdi oli see treidimise osa, sest et sa ei saanud alati, see oli nagu nii ilmselt sinna sisse peikitud, et sa ei saanud alati kõiki ressursse piisavalt, sa pidid selleks kas valutama või alguse etapis siis väga nagu agressiivselt treidima. Aga noh, sa leidsid üsna kiiresti, et kui sa hakkasid mingit asja tegema, mis sul raha sisse toob, siis mäng ütles sulle ja sa pidid ise avastama selle, et et need katusekivid, mis sa teed, alguses oli, ma ei tea, 13 mingi kulda pop, eks ole, aga mingi aeg vaatad tagasi, see on läinud 2 kulla peale pop, sest et supply on nagu, liiga palju supply on peale tulnud, sa oled nagu selles mõttes liiga palju pakkumisel andnud on. Ja. Et see nagu natuke seda kõdi tekitas, natuke see fighting tekitas, linna ehitamine oli lahe. Ma veel ei ole uninstallinud, aga ma nagu ootan, et on early access, siis nii kui nii, et see nagu tuleb kindlasti asju juurde, aga mida, eks ole näha. Et... Mis ajastus see mäng tegutseb? Mingi tugev keskaeg. Okei. Jah. Ja ta on nagu varajasis ligipääsis ja mis hinnaga ta praegu on? Ma olen üks nendest Game Passi tüüpides, see on 996. Okay. Ma just nagu... Aga ma mängu hinda ise ei mäleta. Minu meest ma vaatasin seda, et äkki tuli Steamis oli äkki 30-ga midagi. Okei, sest ma nägin, kui ta tuli ja te leveli Discordis hakkasite rääkima sellest ja põhimõtteliselt üks, et kõik teatud tüüpi inimesed vist mängisid seda ühe päeva jooksul. Ja. Kuigi see sukest mängu ma ei nimetaks autistlikuks mänguks. Rongi mängud on ikka autistlikud. Müts peas ja kuradi keldis ehitud oma neid teesid. Aga et ta tegelikult nagu seda sorti mäng on, mida ma teal juhul prooviks, kui elu oleks parem, aga see, et ta Game Passis on olemas, siis ma mäletan, ma läksin selle mängu Steam'i lehele, ma vaatasin 30 ja mõtlesin, et okei, et sellest ma saan 5 õlut poest, et ma vabandus paarist. Paarist, jah, pigem. Die Hard fan olema nagu sellel teemal. Ma ei tea, mulle tundub see, ma olen alati nagu täpselt seda sama hirmu ees, et kõik need nagu, viimasel on päris palju tund, nagu viimased mingi 1,5-2 aastat on nagu hästi palju tund, näiteks post-apolyptik taolise mänge välja, ja siis esimese uraaga lendab peale ja nagu kõikidega tegelikult see efekt on hästi sarnane, et mingi ette oleb nagu lagi, klaas lagi ette, kus ma nagu vaatan, et nagu, see on nagu mängu rohkem selgemaks ja siis võtled, okei, oleks algus peal midagi muud teistmoodi tegema, enne. Ja siis ma alustan algus peale, enne, et ma tean, olen targema, enne. Ja siis teed nagu selle teise nagu kihi ära sellest mängust umbes, enne. Ja siis jääd seda kolmandat ootama, seda ei tule nagu ja siis on jälle, ei viitsigi rohkem mängida tööle panna, aga no võibolla see neelis nendel mängudel tõesti see, et kui sa nagu selle esimese osta ära teed või noh, kui sul 9-9-9-6 on, siis noh, teab alles, ma tean, et see nagu mulle meeldib, see nagu mehaanik kõik, mis seal on ja siis ootad, kui need early access'est välja tuleb või tuleb nagu mingid uuendused, seal nagu päris tugevalt tulevad need,
ja siis lähed selle juurde tagasi, on, aga mõnikord need nii muutuvad, et sa saad nagu what the fuck, mis, mitte midagi mäleta, ja siis teed uuesti seekord kolm nagu kihti ära ja siis neljandas jooksed peaga vastu lage jälle. Nüüd, mis Gamepassi probleem on see, et need ei pruugi siin alles jääda? Seal ju vahetuvad. No, ja ma ei mõelnud, et see muidugi ei tea, kas see praktika nagu early access mängudega on, et kas varasemalt on Game Passis midagi olnud. Seal early access on olnud, aga kas ta on ka launchini? Enne välja tulekut tuleb Game Passist ära ja siis tegelikult siis nagu ikkagi arendajad korjad oma raha kokku. Ja. Yeah. Et sa kas tegelikult oledki 9-90-st 6 testi jääve. Jah. Yeah. Teevad mind räpaselt. Jumal hea äriplaan, Microsoftil ei tõiks küll mingid stuudiot kinni minna. Paksud prillid ripsumad käivad seal taga niimoodi plaksuvad. Mis minu jaoks nagu siukeste mängude probleem on see, et tegelikult sa nagu hästi kiiresti saad aru, et sellest settingust erinevalt on tegelikult hästi palju sarnased jooni. Ja kõikide nende mängude vahel. Ja. Ja see on ka see, mis mulle näiteks RTSid mingi, et nagu viskasid koppet, on see, et tegelikult sul ongi nagu mingi loogika, et ala odaga tüübid on ratsuda vastu head, on ja siis need kanduvad kõikidesse mängudesse üle. Ma ütlen, et jällegi seal on nagu see early access eelis jällegi, et seda tekib nii palju juurde, seda manti sinna pidevalt, on ja ta mingit suundas liidunud, aga tõesti, no põhimõtte jääb nii samaks, on ja automängus pead ka rooli keerama autole kogu aeg, on ja üks auto on kiirem, teine on aeglasem. Ja teistmoodi rooli. Ja siis, aga mis ma soovitan, nagu mida ma olen teine, mida ma olen endaks avastan, kuna mul on tegelikult mega meeldivad siuksid mängud enne, siis on YouTubes on üks linnaarhitekt, kes mängib siuksid mänge. Nagu päriselt amet linnaarhitekt, no ongi mingi, mis ta oli, City Architect Plays Video Games, mingi siukene tüüpe. Ja siis ta nagu vaatab seda hoopis teisest vinklist enne ja siis on jumala äge vaadat, kus ta mängib. Ja siis kui nagu ei vaata mingit reviewd või mingit siukseid asju, vaid vaatan nagu mingit siukest tüüpi, kes nagu mängib siukseid mänge. Seda Manolordsi mängis ka, siis ma vaatasin, et see nurk nagu on täiesti erinev, mis nagu Sander praegu näiteks rääks, kuidas mul, mis mulle ja mul sealt ei. Aga ma arvan, et ma jah, varsti ma ikkagi... Kas ta on öelnud ka, millise linna arhitekt on? Kui ta mingi tapa on, siis on kohku ei vaata. Ei. Äkki ta näid hariduselt tegelikult ära või tee midagi. Jah, ta oli nagu lõpetas kooli ära, aga siis tegelikult... Aga no, samas see tüüp tegene, see City Skyline, siis tegi ikka siuksed asju, et tundus, et ta teab, mida ta teeb. City Skylines on jah päris palju neid, kas siis designerid või arhitektid, kes nagu mõned lähevad päris hulluks, mingi üli ära mooditud on see kõik seal ja nad paigutavad nagu pargi, pingi ja prügikasti täpsusega. Üli ilusid asju tehakse, väga lahedid. Nii ja siis rääkides ilusatest asjadest, ainuke mäng, mis meil siin terve hunniku peal on sama, on Cyberpunk, Sander. Jah, ma võits rääkides rongides, siis mõnest rongist ma olen täiega maha jäänud. See on nagu, see on väga lahe, et sa ütled, et sa oled sellest rongist maha jäänud, sest ma isegi pole veel peatusesse jõudnud. Ah, okei, okay, okei. Okay. No ütleme nii, et ma sain rongile peale ja... No see käis kõik kokku sellega, et ma otsustasin proovida seda imelist maailma, mis asja on path tracing ja ray tracing ja kõik sellised viled kellad. Ja siis sa said hästi kiiresti aru, et see on jälle uut arvutit vaja. Kus juures mitte, praegu on päris hea. Nii imelikusega pole, aga selles mõttes, et mäng on ilus ja ma olin üks nendest, kes algus ostis selle Cyberpunki. Ja no kurb oli, ta oli katki ja ma ei näinud seda sees. Nagu... Ma ostsin ka day one, lihtsalt ütlen. Ja sa pole ikka veel nagu peatuses jõudnud? Ei, ma nüüd hüppan kahe kaamera vahel. Ei, ma ses mõttes ma olen mänginud teda võib-olla mingisugune 4-5 tundi, aga ma olen mänginud ainult fotomoodi ja siis teine kord ma mängisin seda mingi pool tundi, kui ma testisin seda üüber kallis Samsung kodus monitori. Olen ka seal taga istunud, mäletan räigelt läägis, aga see oli pikselt palju. Ma olen siin õppe. Seal oli see probleem, et ma panin seal mingi kuridi path tracingud peale ja siis kõik asjad olid maksimum peale ja siis ma sain mingi 4 FPS-i kätte. Aga kokkuvõtet on see, et mäng on väga ilus ja isegi nagu oli võimalik nautida nii palju, et ma olen nüüd sinna pannud mingi 48, peaaegu 50 tundi ja jõudsin viimase missioonini. Et see on nagu lahe, et mäng nagu ütleb, et joh, siin on viimane missioon. Või no, et siit nagu tagasi tuleb, ma ei mäleta, mis see täpne sõnastus oli. Aga see DLC oma siis või mängu oma põhiosa? Põhiosa. DLC tuleb proovinud ka või? Jah, seda saab nagu, ma ostsin kohe selle complete. Jah, seal saab nagu paraleelselt tegelikult teha seda. Et mingi, kui ma olin mingi level, mis iganes 20 midagi, siis ma hakkasin seda storyline tegema, et avada siis, mis iganes selle linnaosa nimi oli. Aga kuidas sina tunned praegu, kui see mäng on nüüd nüüdselt nagu väljas olnud? Kolm aastat. Et on ta nüüd nagu mäng?
Jah, kindlasti. Sest, nagu ei ole küsimus. Mingi paar nädalat tagasi oli uudis, kus ta on nagu Steamis ju overwhelming positiiv reaktsiooniga. Ei, ma räägin nagu enda nagu see kogemus, mul oli Steambankiga, Cyberbankiga oli nagu, ma hakkasin seda mängima, ma pakun, et mingi siukene kolmveerand aastat peale seda, kui ta välja tuli, et kõik need nagu suuremad beebivead olid nagu läinud tegelikult enne. Ja mina olen teda mänginud ainult põhimõtteliselt sellisel ajal, et ta oli terve. Et mul ühtegi nagu mingi siukest game crashi, missiooni probleeme, midagi suksid nagu kordagi ma ei ole nagu läbinud. Mul probleem oli sellest, ma arvan, et on mingi viimase kahe aasta enim mängitud mäng mul. Ma vist viimati, kui ma vaatasin, äkki oli 180 tundi mul seal. Not bad. Aga mu probleem oli selles 180 suur enamus oli, et ma tegin nagu niimoodi, et ma tegin nagu selle esimese klassiga kõigepealt enne läbi enne story, siis jälle noh, samamoodi õppisin, et natuke mängu enne, siis tegid teisega, siis ma tegin vist kõik asjad ära sisulist, mis olid saadaval enne, siis proovisin kolmanda lõpu ära enne, või noh, ütleme kolmanda karakteri tüübi enne. Ja siis tekis juba pikem paus, kus... siis nagu sinna vahele, kus nüüd tuli see nii-öelda versioon 2 mängust koos selle DLC-ga enne, siis ma ütlesin, oh, väga äge, et ma proovin nüüd DLC-da enne. Aga see paus oli sees ja noh, see ütleb ka vaata, kui sa nagu selle uue patchi ja DLC ära tõmbad enne, et kuule, et soovitat on algust alustus mängu nagu täiesti erinev, kõik politsia asjad, kõik on nagu teistmoodi enne. Aga ma olin seda storyt vist mingi vähemalt kolm korda nagu saja... täiesti läbi teinud, pluss veel nagu mitmed korrad nagu vahele mänginud enne. Et ma ei tahnud sinna nagu Night City või sinna nagu minna kohe ja ma ei jõudnud selle deal siis, et okei, ma pean algusest alustama, ma teen uuesti põhistoori läbi, et ta näha enne, kuidas see kõik connectib, kui ma tean seda ja siis ma ei viitsin, sest ma olen seda põhistoori nii mul on nagu täiesti see vajaka jäänud aga mul ei ole küll jah, et nagu mingi probleeme midagi ole olnud mingi, et moodisin päris kõvasti teda noh, siuksed nagu elu parandavate asjadega ütleme enne, et haad oli seal noh, alguses, nad on jällegi ajas natuke paremaks läinud enne, et oli just autosõidumehaanik oli kõhv, jah noh, just enne, kõik suksed asjad enne aga ma sain jumala hästi arvan, et minu vaks ongi nagu viimase kahast üks jäägadamaid mänge et vahel jäätas kas narratiivi küsimused või nagu kellele meeldib, kellele ei meeldi ema ja tütar enne küsimused tal on väga hea välja tal on, kui sa oled siukene nagu mina enne, noh, kes nagu kelle meeldavad mingi Falloutid, siuksed mängud enne, kus korda ja nodi tee need missioone avasta kohti enne, siis jumala käevida ma nagu ühtegi probleemi ei ole nagu kordagi näinud selles mängus, aga ma ütlen jällegi, et ma seda algusega nagu paska nagu sellest ma ei õnneks, sellest rongist ma ei maha. Sama nagu No, sest mulle meeldis, et sa tõid selle välja, kus sa oledki uuesti teinud ja nagu räägid, et sa proovid nagu erinevuseks pilde ja lähenemisi. Just. Et ma olen ise ka seda väga tugevalt tunnud, et olles peaaegu nüüd mängu läbi teinud põhistoorina ja natuke siis seda DLC-d või expansionit, ja siis kogu aega mõte, et nii palju tahaks mingid muid asju proovida, tahaks mingi käsitsi molli sõita vendadele. Praegu ma proovin nagu mingi häkkida neid selle natuke hiilida, eks ole, aga et mis see nagu, mis võimalused veel muud on, eks ole, et neid proovida. Aga miinuse koha pealt mõtleks selle, et minu jaoks oli üllatus, kui ma hakkasin seda, tule selle expansioni nimi meelde, aga ei Phantom, oli Phantom, midagi ta oli? Liberty äkki. Ja Phantom Liberty. Ja kui ma hakkasin seda missiooni tegema, et see avaks siis selle, no selle Phantom Liberty esimene missioon, et avaks siis selle ala, siis üks osa suht alguses, sest missioonist oli nagu mega pikk, ma ei tea, see oli vist mingi kaks pool tundi, seal oli mingi rõlge boss vahepeal, ma nagu kaua võib vaata, ma tahaks seda linna nautida ja see võttis nagu meeletut aega, et see pacing läks nagu lappe selle koha pealt. Minu jaoks selle mängu pool kõige suurem küsimus ongi see, et ma mäletan, kui ta ilmus, siis ikkagi väga palju räägiti ju sellel teemal, et jah, üks asi oli kõik need... kuidas City Project Red ammustas liiga suure tükki ja ei suutnud nagu tehnilist valmis mängu teha, aga tegelikusest tollel ajal ikkagi väga palju räägiti nendest narratiivi puudujääkidest ja selles siis, kuidas sul on see... Probleem aga enam ei räägita sellest. Ei, probleem oli selles hästi lihtne. Kõik ootasid see Witcher 3, mis toimub Cyberpunk maailmas. Ja see ei ole... Ta ei ole pidanud mängumehaaniliselt mitte kunagi nii olema, ta ei ole ka nagu narratiivselt nagu sellise ülesehitusega, ütleme siis nagu, et need valikud palju mõjutavad enne, noh, sisusti mõjutagi enne, kui ma põhistoorist räägin, ainult nagu lõpuvideo on erinev enne mingitel läbimängistel. Et nagu see ootus sellega, et no Witcher 3 tegid
kõik muu jama nagu Cyberpunkiga seoses välja , et on see need tehnilised pooled või liiga suur tükk on ju omast ajast ees , mis iganes nagu need argumendid on , on ju . sellega , et Witcher 3 oli nii hea , ükskõik mille oleks nad teinud mm. , oleks olnud tagasiside samasugune , ükskõik . et me räägime nagu Witcher 3 oli ikka viimase mingi 30 aasta sellest ütleme , et kui ükskõik kellelt küsid , kes vähegi mida mängudest nagu on mänginud on ju ja suudab nagu , ma ei tea , ratsionaalselt mõelda , siis ma arvan , top 3-s enam-vähem kõigil on mingil kujul mm. , mingil ajahetkel see mäng on ju , et ta on nii üle teistest on ju . ja siis sa nagu tuled järgi sihukesega , mis on okei okay, , üks pettumus on nagu ka , et saad selle , et on sul mingid noh , mäng katki , okei okay, , see selleks , aga loo põhilisuselt nagu ta ei , ma ei ole nagu sellest aru saanud , et ta ei ole ju nagu kehv storytelling seal . ta on ägedalt üles ehitatud olemuslikult , on ju , ja nagu see kõik nagu point , kuhu jõutakse , nagu noh , ta on kaasahaarav lugu tegelikult , sind huvitab , mis saab , hästi lihtsustatult ju mm-hmm. . et aga ta ei ole jah , mingi sihukene , et ma nüüd selle otsuse teen ära , nüüd on üle mäng teistsugune , on ju . Ta ei ole nagu jah , selles mõttes ta ei ole nii maailma muutev mäng , kui sa või Witcher on ja selles mõttes sul ongi raske nii maailma muutev olla , sest et Witcher on juba ära olnud . jah , just . Ma just Cyberpunki nagu osas tõstaks esile kogu selle mehhanismi poole , kõik see fighting ja see erinevad pildid ja kui , ja kuidas see graafika ja see visuaalne sihuke vibe kõik kokku tuleb , see on mega . no ta muidugi tänaseks on toob , nad on vist tänaseks muutnud nüüd 4 korda täielikult skill treesid . nii-öelda mm-hmm. seda , et nagu võrreldes sellega , mis ta lansseerimisel oli , on ju , et noh , nad on . Fine-tune'i nüüd tegelikult jumala nagu magusasse kohta selle asja . kõige suurem pluss , mis mina oskan selle mängu kohta öelda , on see , et nad said hakkama sitaks laheda visuaalse stiiliga , mis kandub edasi ka sellest mängust väljapoole mm-hmm. . sest see logo , see muusika , see esimene treiler , kõik nagu noh , kogu see tervik on lihtsalt nagu nii eepiline ja see kõnetab mind isiklikult nii hästi , et võib-olla ma ei jõuagi selle mänguni kunagi , sest et ma ei taha seda nagu seda roosat mulje ära rikkuda no, enda jaoks . aga ei , seal on nagu , see on nagu sihuke suur tervik , on ju , aga mis ma ütlen , kui keegi küsib nagu , mis sul Witcher 3 juures kõige rohkem meeldib , on ju neid , või see on Witcher 3 Cyberpunki juures kõige rohkem meeldib , on ju . siis algusest peale , kus mul oli nagu sihukene , et holy fuck , see on üliäge asi , mis miljöö on loodud , on ju . ühesõnaga , ma ei tea , kas spoil imata , seal on üks missioon , kus sa lähed tööklubisse ja sa pead nagu seal tööklubis kohtud ühe naisega , siis räägid temaga ja siis lähed ta taha ruumi alla ja nagu eraldi keldrikorrusele , on ju . ja sa kõnnid , see noh , see ööklubi on loomulikult ka hooramaja , nagu kõik on ju , Cyberpunk ajastul on , on ju . siis sa kõnnid nagu nende booth'ide vahelt läbi ja siis tuleb see Night City lugu . ja siis mingid inimesed räägivad ümber , on ju . esimene kord kõrvaklappidega mängisin seda ja seda Night City lugu kuulasin . et kui ma või Cyberpunki peale mõtlen , siis nagu see jookseb iga kord nagu silmest esimese läbi , jumala mõttetu hetk , on ju . et sul ei ole vaja mingit ma ei tea , kuradi mega super hüper asju luua , on ju . et mingid väiksed asjad jäävad meelde ja see miljöö on nagu megalt tehtud küll mm. . ja sellega ma olen nõus . nii , millega veel me nõus oleme , oleme siis Mafia 1 remaster'iga ka nõus või ? minu mängudes , kas keegi teine midagi on mänginud ? jaa , mina olen ka , mul tuleb veel siin , rahu . ma võtan lihtsalt inimeste kaupa , ma teen Steni praegu , et Andri käisime läbi tema kõik mängud . nüüd on Sandri oma , see on tähestiku järjekorras siin . okei okay, , väga hea . Mafia ühest väga palju ei räägi , olin üks õhtu kodus , ma mäletaks , mul oli paha olla või ei olnud , vist oli . on teist võimalust või ? ja mõtlesin ja see oli nagu üks nendest õhtutest , kus ma olin , et ma teadsin , et mul on Cyberpunki viimane missioon , aga ma ei viitsi süveneda , ma ei taha oma praeguses konditsioonis seda nautida , eks ole . ja siis ma otsisin ja ma mitu tundi otsisin , lihtsalt scrollisin mingeid asju , vaatasin , et noh , mingit mängu tahaks mängida , mis ei nõua minult väga palju , aga oleks ka nagu nauditav siukse , et nii vähe input'i kui ma annan , et ma saaks mingisuguse naudingu vastu . ma lõpuks leidsin siis selle Mafia 1 remaster , mis tuli välja äkki 2020 , kui ma ei eksi . kas see triloogiana korraga ei tulnud või ? Või seal tuli tükk haaval ? Ma isegi ei tea , kas nad lasid korraga või mitte . ei , see , mis kolmas ikka oli ju ammu . ei , seal oli see , et nad lasid ka vist esimese ja teise remaster'i välja ja siis tegid kolmanda remaster'i ka ju otsa veel ja teinud . kas kolmandal on üldse remaster ? on , ei , ta ei ole nagu remaster , mingi asi tuli . Definitive edition äkki või ? jaa . aga seal vist selle esimese ja teisega oli see teema , et sa said . siis said selle esimese ja teise kaasa , jah . okei , ma kolmandat ei ole mänginud , ma olen esimese ja teise suur sõber . aga jaa , ühesõnaga , kui ma leidsin selle ja ma sain kohe nagu aru , et kuule , why not , see on täpselt mulle nostalgia pauk , täielik , normaalne uus ilus graafika , miks mitte nautida ja senimaani on
päris nice olnud, siuke mööda mälestust nagu tagasi minnes, et suht vinge. Mõned nagu üks muudatus on sees, ma olin suht väike pätakas, kui ma mängisin seda esimest Mafiat, et ma nagu üks ühele ei mäletan, mäletan nagu põhistoori asju, aga üks, mis nagu välja tuua on, on see, et kui ma nooremana seda originaali mängisin, siis tuli 2002 välja, ma ei mäleta, mis aastal ma seda mängisin, 2002 ma olin kindlasti liiga väike selle jaoks. Kunagi tundus see mäng palju pikem ja palju siuke meditatiivsem ja rahulikum nagu mingi perioodide kohal, eks ole, kus oli ootamist ja aeglust ja kõike siukest on nagu palju rohkem, aga täna ma mängin, siis on nagu plaks, järgmine missioon, eks ole, aga samamoodi ma näen, et ma ikkagi sõidan nendesse kohtadesse, et ma praegu ei oska, et kas seal on mingid asjad äkki skipitud või mingi, nagu tempo on kiirem ja ma täpselt ei oska nagu sõrme peale panna, et kust kohas tuleb. Aga see võib küll olla, et tempo on kiirem, sellepärast mängutööstus on ikkagi nii palju vahepeal edasi läinud ja see stiil, mille järgi sa hindad mänge, just see, et tegelikult mängud ei tohiks enam aega raisata välja arvatud Ubisofti mängud on, et see, palju nad siis sulle seda emotsiooni ja pidevat nagu kontenti lihtsalt sisse suruvad silma ja kõrvaugust, aga no Mafia puhul nagu story on aus, story on hea, see näeb üllatavalt ja välja see mäng. Suur miinus oli see, et ma pidin mingisuguseid häkke ja asju tegema, et ma saaks selle 60 FPS-i lokist lahti üldse. Ma olin nagu, miks ma pean nii uute mängudega sellised asju tegema. See oli nagu võitsin nõme. Ma isegi ei mäleta, ma läksin mingitesse failidesse asjadesse, saaks mingit muutma ja tõmbasin mingit muid kahtlaseid faile alla ja siis ei oska hakkas tööle. Mis ka selle on vaata. Aga õnneks mu mängu arvutin konkreetselt Windows ja see on ainuke asja, milleks ma Windowsi kasutan. See on minu jaoks päris naljakas rääkides nendest asjadest, kuidas kaasaegsed mängud ei tohiks olla see, et Fallout 4 ei ole ultravaid tuge või nüüd selle viimase uuendusega tuli. See on nagu, veel üks et nagu millest me räägime. Okay, see on täiesti haige, ma ei isegi teanud seda, mis asja nagu. Sest et Fallout, kas Fallout 4 vist oli ka minu mõelest see algne, see 60 FPS lock, sest et sinna kirjutati mingisugune mehaanika sisse. Ja äkki see füüsika ja kõik oli kuidagi seotud. See on Bethesda mängude puhul mingi tavaline taks, aga nende mootorid ongi mingi Ja nii semmast, et sul on see sama mootor põhimõtteliselt esimest mängust alati, siis sellest ongi mingi Frankenstein tehtud 8 käe ja 3 pea ja 8 persega. Täpselt. See on ok. Jah. Sa kerjutasid veel siia VMS, on veel midagi sellist või? Ma ei tea, mille peale mõtlesin, ei. Okei. Minu põhjalik. VMS tähendab veel midagi sellist või? Või midagi sellist. Või midagi sellist. Nad kerjutas kolm mängu, siis kerjutas või midagi sellist. Okay. Ma ei teanud selle mängu nime, ma panin sinna mingi remastered, aga ma mõtlesin, see nimi on mingi Definitive Edition või midagi. Nii, ma pole pooltest aastat rääkinud enda mängudest. Palun, sinu kord. Jah, ma olen väga, väga palju Farming Simulatorid mänginud. Päriselt. Jah, see on nagu, see on nagu nii nice. Üli nice. Ja. Räägi. Mine ma või. Okei. Okay. Liiga palju autiste sinu jaoks aga. Ühesõnaga, kas ta tuli ka, ta tuli äkki Game Passi, tuli arvuti peale Game Passi. Siis ma mõtlesin, et mul on vaja midagi sellist, kus ma nagu, mul ei ole actionit vaja, mul on midagi aeglast, mis on aeglasem kui see, kuidas porgand kasvab enne. Ja siis ma mõtlesin suht naljaga ossin selle enne. Või mida ostan või, downloadisin, hakkasin mängima, võtsin kurat sinna nagu nii ägedad mängumehaanikaid, siis vaatasin mingi YouTube videosid enne, et nagu videoid, kuidas nagu elu farmis peaks käima enne. Siis rääksin töökaasel, ütlesin, et kuule, et see on päris awesome enne. Siis läheks nädal aega mööda enne, tüüp oli sa 40 tundi nädal aega mängisid, siis ta on küll päris awesome enne. Ja siis sinna saab ka enne, seal on ka erinev mood asju enne. Põhimõtteliselt nagu muuse üks esimesi farme, mis ma tegin enne, et mul on lõputult raha, mul on kõige suurem energia ärimes, mul on kõige suurem tuulepark ja päikesepark üldse enne mandril. Ei imesta enne. Natukene kasvatan mingeid asju, et siis seda brewerit teha, aga alkoholi on ka vaja ikkagi, kui sa oled ei imesta ärimees enne. Aga seal nagu saab nii üle twisti kõik keerata, neid mäppe, mis seal on ja et see me nagu ei leia nagu, et kui on vaja seda, et ma panen mussi klappides taustaks mängima ja nagu täiesti minna nagu, et ma ei pea milleski süvenema otseselt, vaid sa teed natukene automaatseid asju, siis see on nagu mega ja nagu mis kõige olulisem põhimõtteliselt, võiks farmi osta praegu täna saaks hakkama.
ma arvan, et suht 99%. Nagu Clarkson's Farm, aga ja. Oleks nagu Tibbings Farm. Tibbings Farm. ma ütlen ausalt, ma ei ole mitte kunagi Farming Simulatorit mängis. Bro, aga minu jaoks selle nagu fenomeni kõige pesuehtsam näide on see, kui sa lähed Saksamaale Gamescomile, yeah. siis seal üks lahedamaid alasid alati on Farming Simulatori ala. Põhjusega. Ja pea palju seal rahvast on. Seal on vanamehed, seal on lapsed ja siis kõik nagu põhimõtteliselt on see tavaliselt mingisuguse traktori peal loobitakse mingid asju on ju, ja siis kõik tahavad saada mingisugust Farming Simulatori, ma ei tea, pinni omale persenaga. see nagu näitab seda kultuurilist fenomeni ja see nagu kuidagi see Saksamaal on veel see eriti Saksamaal on ise lihtsalt selline riik ka juba ainult. Ja siis kui sa võtadki nagu selle Farming Simulatori e-sporti, mida ma olen vaadanud, siis seal võtavad kalati sakslased osa. No näed, ma ei tea nüüd, et see on e-sport. On, sul tehaksegi nagu põhimõtteliselt turniiri selle peale, kes umbes kiiremini pilja üles korjab ja siis mingi mõllavad täiega. Üks asi on seal, mille nagu mis võtab minu jaoks isegi selle mängu kontekstis liiga palju aega. Ja see on see, kui seda metsameheks hakata. See, see on nagu nende puude välja tassimine, saagimine, möllamine, kärusse panemine, kõik see tõmblemine. Et põhimõtteliselt siis on ikkagi vaja joystickit sellepärast, et nagu see põhi suur palgiveo... See harvesteriga ja, mingi peale tõstmine. See on nagu jõhke nikerdamine. Ja siis hullult näed mingi 2 tundi vaevat metsast 15 puud ära viia, siis 120 rutsi ja lähed paned kütusesse selle enne. Eks siis see põhimõtteliselt saad hästi kiiresti aru, et kõige lihtsam on ikkagi alkoholi toota siis ära juua. Ma ei teagi, mis on nagu kõige lihtsam. Noh, seal ei ole nagu nii, et seal nagu pigem on nagu see kogu logistika ja nagu tootmise ahela küsimus, et nüüd seal on nagu expansionid ka, mul on nagu see, kus kõik expansionid olemas, ma olen nagu võibolla enda jaoks avastanud, et mida ma tahaks teha, ma ei viitsi, mis pidi olema nagu päris profitable, on see mööblitehas, kus tehakse ka klavereid ja siis on see meid head puitu vaja sinna ja siis mõllab selle puiduga enne. Ütleme nii, et seal on nagu see osa loogi, et mida rohkem sa väärtustad ja lõige, rikastad enda tooteid enne jooksvalt, et noh, selles mõttes, et sa ei võta aine maisi välja ja ei saada seda aine konteineriga ära aine, mida rohkem sa rikastad seda maisi ja sa võtad maisi, siis töötad maisi jahuks, selle maisi jahuga teda lõpuks aine mingi bakery ja siis lõpuks müüd seda bakery sai aine, et mida pikem on sul see liin, seda kasumlikum see suures pindlis on, et noh, krossi äri põhimõtteliselt, jää, kasvatan, seda paralleeli tuua. Kasvatan, kui see hea üles lõen maha aine ja siis panen enda poodi müüki aine. See, kus juures võiks nii lahe olla, kui kross ka mängiks tegelikult, et nüüd on nagu ja siis tal on see suur see mitmekorruseline villa, kus mingi jõgi pidi seest läbi jooksma ja siis see seal tegelikult viimasel korrusel mängib praegu Farming Simulatorit. Ja tal on nagu see täis see, kus tal on see Farming Simulator, vaat see rooli. Ta on traktori ehitanud sinna omale sisse. Krossi mood oleks jumala. Ja, aga loomadega on seal päris äge nagu toimetada, et loomadega hakkad nagu mõtled teistmoodi seda, et kuna loomad vajavad erinevaid... see ootas, et loomadega tekib ring majandus natuke näin, et võtad endal, ootame esimes lambad samal ajal, sa pead kasvatama enne muru enne, et mida neile sööta plus vette enne saama, neil vist rohkem midagi on vaja, siis sa eks ole selle muru toidad neile sisse, nad situvad selle välja, siis selle manuuri sa kasutad järgmiseks heinaks, siis tekibki nagu see farmi ring majandus enne, mis on ja noh, muidugi ütleme, noh, kultiveerid kõigepealt kõik need põnevad teemad ka enne, mis nagu ühe platsi jaoks vaja on, et see on väga tuus, ma olen jumal rahul sellega. Sa vist oled ka hästi palju mänginud seda või? Mitte hästi palju, mitte nii palju kui mõni teine kogenud farmer siin lauad, aga mul juhtus midagi ja sa ajasid mul uud. Ma olen vist täna kogu mängimust. No ma räägin. Sul täiesti palju kogu mäng. Mina jõudsin nii kaugele, et ma väga, mulle meeldib avastada need asju. See on üsna nagu, sügav mäng. Ja John Deere toolid on palju normaalsem, kui ma räägin. Ma räägin. Aga... Tead sa palju meil siis majas on neid toole või? Rohkem kui 10. Üle 400, nii et las olla need. Ühesõnaga, mina hakkasin lihtsalt muru niitma ja müüsin algus seda, tegin mingid rulle või asju, aga savastasin, et kui sa paned selle betoonist mingisuguse augu, iskad selle muru sinna, siis sõidad raske masinaga selle muru peal, siis sa mingi kompaktid selle ära ja mingi talveks siis pead kile alla selle mingi hauduma ja pärast saad siis sellest ka mingi sööda või asjad. Jah, just. Ja see hakkas mulle raha sisse tuma, nagu nice, töötab, siis ma hakkasin kanu tegema
ja mingit mudru veel. Ja lõpuks ma mäletan, et kõige suurem väljakutse oli minu jaoks see, et ka kogu see logistiline pool. Ja mulle meeldis see, et ise nagu vana rekka ühine, ma ostsin kohe pool aagise ja mingi veoka saab seal osta ja ma hakkasin aluseid peale laadima sinna. Ma tegin mingi ilge hunnikus, ma tahtsin alati ühe korraga ära viia ja näha, mis need võimalused on. Mingi 2 tundi laad aluseid peale, sul on nagu hullud mingisugune tetris seal ja siis see raha kõik, mis tuleb on ju ja jälle lähed osad uusi asju. Tegelikult üli lahe mäng, kõik need add-onid asjad, mis sa saab täitsa kinnitada. Seal on nagu nii, ja pluss see, nagu vähegi, noh, seal on nagu see downloadable content on nagu ametlik, on mängu sisse ehitatud põhjus moodimine, enne. Et siis, no, seal saab nagu igat pidi teha, enne, seda erinevaid, ma ei tea, lisa nagu neid logistika ahelaid põhimõtteliselt downloadid, et mõtled, et ma ei viitsi enam seda teha, ja see on mõeldud, et tõmbad sinna mingi uue poe, enne, näiteks, mis toodab midagi, enne, siis teki mingi lisa teises küljest logistika ahel, kus sa hakkad jälle mõtlema samamoodi, et oota, kui ma seal põllul seda kasvatan, sealt teki mul see jääk, ja siis ma saan seda jääki seal ära kasutada, ja siis ma saan selle sinna maha müüa. See on ikka nii pesuehtne autistlik mäng. Nagu. Ja, selle... ja, see on, ja siis on, mis kõige rohkem närveab, et seal on nagu, no mäppe, näiteks ma mäletan, et üks mäpp, mida ma tegin, enne, ja no, mis, üsna rukki, mis teik minu palt oli enne ka, et mul olid hullult kõik läbi mõeldud enda arust, aga seal mäppis oli niimoodi, et see nagu see traktori pood oli päris kaugel, enne, et no seal võtab aega see sõitmine enne. Ja siis ma vaatasin, et traktoril esiraskust ostnud nagu vajalikule, ma arvan, et see oli rullile siis enne, no põllud vajal rullimist. Ja siis ma hakkasin sellega tegema ja siis mul oli rahad otsas ja siis see lõpuks nagu sain selle nagu ostetud ainult, tegin seal nagu saad teha nagu võtta töid sisse ka ainult, ala tule niida mu muru ära või mingid suksed stiilis asjad ainult, siis on mingi kontrolti, tõmblesin nendega ja siis sain, ostsin selle seitsest traktorga teise kõradi linna või mäppi otsa sain selle raskuse ette topitud, seitsin tagasi enne silmad verised ja see ei olnud ikka piisav ja siis ma võtsin fuck it, seda mäppi ma enam ei mängi. Autistik mäng. Rääkides autistidest, siis ma olen mänginud ka sellist mängu nagu Medieval Dynasty. See on põhimõtteliselt nagu farming simulator, aga keskajale kõike tuleb käega teha. Veel hullem, nagu, võtame tehnika välja sealt lihtsalt. Et see, no, ja seal on mingi story taaline asi ka taga, et seda keegi mängi. Survival mäng tegelikult on ja äge on nagu see, et ma põhimõtteliselt olen jõudnud selles mängus nii kaugel. No põhimõtteliselt tuled tagasi kuskilt. Enda kas see ema suri või keegi suri ära ja siis lähed sinna kodukülla ja siis hakkad avastama seda ja siis öeldakse jõu, et kui lähed, meil pole ruumi, et enda küla enne, siis teed kuskil enda küla, hakkad esimesest maast pihta, kõik tuleb käsit sellist, iga kivi tuleb eraldi korjata enne. Siis mingi aeg nagu sa hakkad endale siin inimesi külla kutsuma ja annad neile tööd enne ja noh, kuningale tuleb ka maksu ka maksta loomulikult enne, kui maksa, et ja, aga ta on nagu päris nagu rough survival, selles mõttes ma mäleta esimene kord läks mängima sinna esimese putka püst vaatseta, siis tuli kirja ette enam vähem see nagu tutoriali osa või see, et mina tapan enam vähem üks mets loom ära, ma mõtlesin, noh, tegin puidust oda, läksin metsa enne, mets iga tappis esimese korraga ära enne. Kas see mäng on ka Game Passis või? Jaa, vist on küll. Siis ma isegi olen seda proovinud ja põhimõtteliselt esimese 5 minutiga, ma arvan, et ma ei saa mitte munni ka aru ja siis alt teeb 4. Aga ta on ka nagu hästi sügavalt dünaamiline, siia maani tuleb sinna update enne ja seal on nagu ka enne, noh, see lõpuks see külaehitus ongi, et sul nagu igal inimesel on oma töö ja oma eesmärk, aga kui sa selle küla lõpuks paned tööle niimoodi, saad tööle panna, et sa, no sul on mingi 30 maja enam vähem, ja ma ei tea, 50 inimest seal enne, siis ei pea mitte midagi teha, et tiksud ärkad hommikul üles korjad enda plekki ära, lähed maksad kunnil ära ja tiksudel, et siis on nagu minu ajaks end game nagu. Kõlab nagu kapitalisme. Kõlab hästi. Ja siis ma olen NBA-d mänginud vähepeal. Ei imesta. Ja NBA-ga oli niimoodi, et NBA-d, millal tuleb septembris, oktoobris välja, Sten saatis mulle koodit, viitsid review teha, siia maani pole teinud. Ja väga lihtne põhjus, see mäng pole muutunud, ma ei oleks mitte midagi osa kirjutada sinna, sama mäng, jah, et no, ta on nii lõpuni timmitud, iga aasta muudavad enam vähem sama asja, et kuule vaata, kui sa nüüd triblad, siis läheb nii palju vähem staminat, et siis on parem, cool. Kas seal nende mikromaksadega on ikka nii palju probleeme või? Ei noh, seal ütleme, ta, siis kui ta uue generatsiooni peale märkides ära, et uus generatsioon on, me räägime eelmisest generatsioonist, siis Xbox One'ist ja PlayStation 4-ast, siis need tekisid enne, aga olemuslikult seal nagu seda nagu pay to win ei ole ikkagi, enne. Et seal on lihtsalt see, et kui tahad
maksad ja saad neid VC-sid ja saad enda tüübi kiiremini paremaks, aga sa ei pea seda tegema, sellepärast see mäng on olemuslikult nii lihtne, et kui sa nagu kossu mängu oled mänginud elu jooksul, siis ma arvan, et see ajaline võit ei ole, see ei tasu ära ennast. Kosmeetik sitte on palju, aga samamoodi selle viisi teenimine seal ei ole nii keeruline. Et kui sa mängid mängu selle eesmärgiga, et sa tahad kossu simmi mängida, vahet ei ole, kas sa mängid seda nagu online versioone või seda MyPlayerit või siis mängid niisama vennaga näiteks mängime enne poole ööni, enne siiamaani või omikuni, siis oma vahel nagu mingid seasonid teeme. Siis iga mängu, kui sa teenid seda VC teine, kui su mängu eesmärk on kossu mängida enne, mitte endale kõrdi roosasid trussikud osta seal enne, siis seda VC tekib nii palju seal mängu jooksul nii ehk naa, et tegelikult... Et sa siis ikkagi lõpuks saad oma need roosad trussikud. Saad roosad trussikud. See on põhiline minu jooks. Ja seal on vist nüüd mingi 7 season enne, seal on ka need seasonid online omad, siis tekevad mingid, et noh, mina ei tea NBA, sama. Siis Forza Horizon 5 on siia maani olemas. Vahepeal tõmbasin, kui ta välja tuli või noh, Game Passi tuli ka kohe selle Motorsport, mitte see on, no Motorsport on nüüd lihtsalt. Lihtsalt Motorsport, jah. Ma ei tea, kuidagi ta ei jätnud mulle sügavat muljate eestega tagant. Motorsporti puhul oli lahe asi see, et võtta leveli Discord tõmbas hästi käima kohe sellega, aga seal see kuradi see autode leveldamine ja see oli nagu nii lollakaks aetud ja põhimõtteliselt mitmik mängi eriti see tõttu perise. Ma ütlen, et Horizoni viga on see, et ta on lõbus. Ei, ta on selle Horizoni, ma ütlen, et minule kui autohuvilisele, kes mängib automänge, siis mida aeg on ka edasi läinud Horizonis, kui mõelda esimesest Horizonis tänaseni, siis mida aeg on edasi läinud, siis kogu nagu selle Horizoni mõte on läinud autode hulga kollektsioneerimisele, mitte ühe auto nagu väärtustamisele, mis sul on näin. Ja siis mind nagu nii häirib nagu see, et nagu hullult teedki nagu ühte autot, ühte klassi, et mõtledki, et hakkan seda, noh, kuna ma online mängin ka palju, siis et noh, et tahaks seda, et noh, ma väärtust seda autot just, niis üks kuradi Toyota, ma olen sellega kuradi nii palju mänginud, ma ei tea, kuradi nii palju asju teinud edasi, tagasi putta on mul nii peensusteni nagu mingisse klassi onlineis välja ehitatud, aga selle taustal olenemata, et ma tahan, on mul tekinud mingi 340 graas autosid, millest on 19 duplikaati, ja siis mul nagu kaab see, et hakkaks uut ehitamise amillist, et nagu see, mul meeldivad nagu automängud, mida tegelikult näiteks tänaseni kõige paremini minu mõelest siia maani suudab tabada nagu Need for Speed enda mängudes, et noh, kui mõelda tagasi näiteks selle esimesele undergroundi peale, siis seal oli üli raske ju hakata uusi nagu autosid saama, see võttis nii kaua aega, et siis mingi kõrge tagatiiba mängisin 12 aastat tagatiiba lahti saad öö läbi, siis ühe uus tagatiib põmme otsa ja see oli tullut õnnelik enne, et see autode hulk on vastupidil just nagu sellele leveldamise süsteemile, mis motorspordis on, enne, kus sa nagu seda loogika on erinev, et sa peadki ühte autot grindima, et seda autot nagu paremaks saada ajas enne, mis mulle just nagu vastupidi meeldib. Ja ma saan su loogikast aru, aga see tõttu minu mõelest kogu see mitmikmäng keerit algus. Ja mitmikmängust ei toimi, ja mitmikmängust kindlasti ei toimi. Sellega ma olen nõus, et see on nagu jah, aga et nad on mõlema nagu ühe sama nagu päris erinevad kannikad enne, et nii kaugel, aga samaski nii lähedal enne, et aga pigem ma just nagu Horizoni ma mõtlen nagu tuleviku peal, no ma tean, et teed seda sellepärast kollektsioneerimine, see uute autode lisamine, seasonid, kõik need asjad on nagu see, mida ta ei ole nagu automängu põhine, vaid ta nagu Fortnite, mille tulevad uued seasonid minu jaoks ja siis on nagu mingid, oh, nüüd on 13 korda Terminaatori varianti erinevat enne. Ja siis mingi nädalake tagasi oli õhtul juba mõtlesin, mida mängida. Kuna mul ühes kodus on Xbox, teises kodus on nüüd PlayStation 5, seal Forsat jälle peal tuli auto, siis tõmbasin, kuna see oli mingi ilge alla indus PlayStationi maailmas, siis tõmbasin Crew Motorsporti, sest kõik ütlesid, ei Motorfest, mitte Motorsport, et kuna kõik ütlesid, et mis kõik see, kes see meil siin käib, see Allan. Ubisoft. Ära Ubisoft. Yeah. ta nagu tema jutus, kui ma skiitus lõpuks läbi, ma olen seda mängid, ma pakun koos downloadimise ajaga mingi 25 minutit. Aga see ta ei kiitnud seda, ta alati ironiseeris selle. Jaa, ta tegelikult ole väga meeldib lihtsalt, see ei ole mingi... See on ka see põhjus, miks ta täna siis saate, sellest ta mängib seda. Ühesõnaga oli siis kurb.
ei, ma ei, ta on kuidagi nii keeruliseks, ma ei tea, kas ma vanaks jääma või nagu, et miks on vaja nagu nii keeruliseks asja jääda, kurat, automäng sa alustad, vahel sul antakse, vali kolme auto urgast, see nii väga hea ju, said kolme autost valida enne, aga kuna seal allahindusega oli mingisugune, mis ka nagu, okei, okay, minu viga võib olla vabandust, oli nagu mingi ultimate edition enne, oli nagu kõik asjad olid sees enne, siis ma vaatasin, et vahet ei ole enne see 8 eurot siia sinna, et ostsin selle, Andri jaoks on see üks see luba asjad, et te teaksite, siis ostsin selle enne, ja siis nagu koha alguses mingi 75 autot, siis ma ei saan aru, mida ma saan, millised ma saan paremaks, millised ma kasutan, siis ma saan selle auto alguses, vaata, et oh, ma ei hakka seda kõrda alguses siit, aga kui kasutan, ma saan, võtan selle, mis mulle nagu download või selle nagu hea editioni mänguga tuli, ai, seda ma ei kasutada ei saa, et siin ma pean selle vana autoga sõitma, ma olin juba 20 minutit enam vähem seda kõrda ühte autot tuunin, et kui mingi, mis asja näe, siis ma läksin kestesse ära panin, aga ma ei ole veel maha lastanud seda, ma annan tulevikusel võimalus. Kas sinu mängu lähenemine on siis see, et sa võtad automänge nii tõsiselt, et siis kõigepealt enne sa sõitma ei hakka, et sa pead kõigepealt nagu ära tuunima? Ei, või? No ma pean enne teadma, kuidas mängumehaanika toimib ja mida ma saan teha seal. Ja. Okay, ja, ja, okay. Et nagu, ja siis ma selle mängu sain selle pahna kaas, et ma sain kohe tuunima, aga tavaliselt see ei saagi enne. Ja see ma arvan, et on umbes sarnane teema, kui sa näiteks praegu hakkaksid Forsat mängima, seda Forsa Horizonit mängima, kui sa võtaksid viienda praegu lahti. Ja, no, ei, no Forsas on lihtsalt... see, ütleme selle tuunimise ülesehitus natukene erinev. Ma pidesin, noh, pigem nagu selles mõttes, et kui sa lähed tühja koha peal praegu sinna mängu, kus on nii palju seda sisu järjest juurde tulnud, yeah. siis minu jaoks selle Forza Horizoni kõige suurem probleem oli see, et sa võtad selle kaardi lahti, sul on nii palju asju, mida teha, yeah, ja yeah, siis sa pigem lööd käega ja see tee mitte midagi. Yeah, see, ja seal Motorfestis nagu veel ma ei saanud aru või oligi kell palju, me viitsin lõpuks süveneda, et oligi nagu, et ma võtsin, okei, okay, ma võtan selle originaalse auto, millega nad käsivad mul sõita, ma panin selle sinna mäpi peale, aga ma ei saanud aru, mida tegema, kuhu minema, juba seal mingid vennad sõitsid, see oli mingi suur mingi asi enne, et nagu ma annan talle võimalus veel kindlalt mingi hetk, aga ma juba eos olen nagu üliskeptiline, plus veel kõik need 400 meetrit, mis ma sõitsin, siis kuru kõige suurem probleem läbi kõikide nende kohutavate mängude on juhitavus. Just tahtsin küsida, kuidas on. Ja... See, mul oli ka lootus enne, et see on nagu muutunud, ta on ikkagi kuidagi... Ubisoft võiks ikkagi mingi mõnd mängi teha. Kuidas sa nagu, kui sa nagu skaalal mõtled selle peale, et arcade, simcade? Ma ei tea, minu mõelest mitte kunagi nagu pihta saanud sellele, mind nagu häirib nagu see, et nagu, ütleme nii, et kõige parema emotsiooniga eesmärki tabav juhitavusmootor on Horizon 5, sellepärast, et see on see nagu niimoodi üles ehitatud, et see, kes tahab sim, nagu võimalikult simmilähedaselt lõbutseda, ütleme enne mingis mängus avatud maailmas, siis teda ei häiri, et ta on arkaadipoolsem ja samas see, kes ei saa aru, mida ta teeb, on juhitavis nii kergeks tehtud, et või nagu see ülesseid nii kergeks tehtud, et tunneb, et ta uulult hästi oskaks sõita. Nus, Horizon on hästi, jah. Sükke, jah, aga no, seal kruus on minu mõelest, no, ma ei saagi aru, mis ta on, see häirib kõige rohkem, ei, et ta ühel hetkel käitub ühtemoodi, teisel hetkel teistmoodi, ei, et ta nagu kuidagi... Siis automängudest veel F1-23, iga aastane jäänud on meil veel, mitmes meil täna on 22 või? 21. 9 päeva tuleb F1-24. Hells yeah. Yeah. Läheb. Siis, see mängu seele ei ole mind mitte kunagi tõmmanud. No see on, on mingitel hetkel, see on jällegi sükene, et nagu mul Xboxi peal nagu mängisin seda palju ja siis, aga mul oli Xboxiga niimoodi, et mul oli mingi vana meiliga see EA konto, mis mul, millega mul see Xboxi kasutaja on tehtud, siis mingi, et nad tegi mingi resa, et oh jõu, et logi uuesti sisse enne, aga ma olin 2FA peale pand meiliga, aga mul sinna meilile enam ligipääsu ei ole. Nii et mul on EA nagu, mis on seotud. Võib-olla Xboxi peal ma ei saa online, siis EA mänge mängida tänu sellele. Cool. Aga Playkari peal ma saan seda teha. Tore. Ja siis me hakkasime nagu, kuna ma olen väga palju mängid ja mul töökaaslane ei ole üldse mänginud, F1-tes me hakkasime tegema seda, me teeme online, siis mingit seasonit asju. Siis Bahreini GP-d, kus ta, me tegime viie ringis ja sõidu kaotus 27 sekundiga, ta otsustas, et ma üksid edasi mängida. et siis
et jah, ma olen selles osas see, kes nagu, ma tean enda raja rekordis no, nagu tuhandiku pealt peast, et see, siis ma lähen järgne tagasi, mõtlen, et ma tahaks seda uuesti teha. Ja WRC ka, et WRC oli sugune ajavida, et see nagu ja, väga mitmes lusik, WRC meil nüüd on? Ta on nüüd vaata uue nimelda, on eSports WRC või mis iganes. Ta enam ei ole, vaat vahepeal 10, siis tuli mingi generation. See on ju see, kas ta nüüd on esimene või ja, teine? Esimene või teine, aga ta on katki. Kuna mina mängin seda PC peal näiteks. Ma ei tea miks. Seal on, tal on nagu screen tear on väga kõva. Ja see on, mõtled küll, et ei häiri. Aga mängus, kus sa nagu ajadki, nagu sa mõtlesid nagu kümnendike ja sajandike taga, siis ükskord ja rata sealt ära nägemist enne, et see mingites kohtes lahe, mingites mitte. Kas nad kasutavad seda Codemasteri vanat mootorit seal peal, nad teevad mingit uut asja? Minu arust kilkasid, et tegid mingi uue asja. Uue minu teada ka. Sest selle puhul ma ikkagi ei saa sellest aru, et meil on Dirt Rally 2.0, mis on nii vana mäng. 15. Aga ta näeb nii palju parem välja ja ta on kuidagi nii palju oma olemuse parem. Jah, sul ei ole seal neid litsentsi ja kõiki neid asju. Aga nagu mängunad on siiani nii fucking hea. Ei, no see, ja, ei, ma, see mul ei ole nagu ühtegi positiivset asja tegelikult selle WRC kohta olnud. Oli ka siuke aja video, et vaatsid, et aga ralli nädala vahetusel, et tõmban oli ka mingi 4.99, nagu nad kipuvad olema. Ja siis ja, ma ei tea, mõtete vaid. Veel mõtetu on, mul on veel mänge, siis kuna ma Blakeri võtsin tagasi, siis ma mõtlesin, kuna Spider-Man, Marvel Spider-Man esimeses ma tegin kõik platinumine ära, mulle meeldis, siis ma võtsin kahe ja ma olin nagu veits pettunud selles mõttes, et nagu seda sama, no mingi hea mälestus on mingist mängust enne. See vaasta taalis mõttes kurat, see oli ikka äge, et küll see teine osa on ka, et kõik kiidavad, no see Tennile meeldis ja kõigile on ju murra. Siis nagu sama mäng ju. Uus map, see on nagu enam-vähem NBA, et uus NBA tuli, cool. Seda ma mäletan ka, et see oli üks lause, mis selle kohta öeld, et põhimõtteliselt nagu sama mäng ainus erinevus on see, et see kohta sul on kaks emblik meest. Esimest story mulle meeldis samamoodi, teise story. Jah, ta on tore ajavides, kui midagi teha, aga Farming Simulator on tunduvalt parem. Aamen. Okei. Okay. Ja siis no, Fallouti mängisin, kui kõik mängisid nüüd peale seda, kui need tulid välja. Kas nüüd olen fan, Semi, pole ise uut jõudnud mängida? On nagu, on see peale ultrawide puudumise ja mingi muu mudru, on see parem ka? Ma Fallout 4, ma tean, ma kunagi olen enne seda teinud, aga nüüd ma nagu mõtlesin, et ma nagu hardcore'in ikkagi selle, et ma tahan nagu päris seda Survivorit ka mängu lõpuni ära teha, mitte nagu main story, vaid nagu kõik teadsid kõik asjad enne. Et mulle nagu see Survivor pakub nagu pinget, et kuna seda oli algus see väga palju mängitud enne, siis noh, see ta ikkagi noh, no, see on päris palju asja, mida nad ei ütle näiteks enne, et vaat kui sa esimeses voldis oled enne, kui sa muidu mängid enne, siis noh, seda kräppi sa sealt ei korja enne, aga kui sa Survivoris võtad enne, siis alguses seal on sükkene kafeteeria, siis seal on tühja tõllepudeli laua peal, mida sa saad puhta veega seal voldi kraanikausus ära täita, tegelikult saaks purified water enne, kui sa nagu maapinnale üldse lähed enne, et avastad suksid asju nagu päris palju ja see on nagu äge tegelikult enne, aga ta on no, mingid nagu asjad võiks olla kuidagi tunnetatavad või nagu, näiteks, et millal sa magama või millal sa ära väsin näiteks enne Survivoris, et see, noh, mingites mängudes on nagu sul mingisugune baar jooksem madalamaks, millal sa ära väsin, see oli siit üks põnkule tulist, et see on mingi deathclaw põnks, kui sa väsind, et aegu sul minu magama, et suur tänks enne siis kohe AP kukub poole võrra enam kui sellest tuli küll abi, siis sured ära võtled tore enne, ja noh, save imine on ainult magamisega enne ja kõik, no tähendab, exit save on ka, aga magamisega enne ja kõik nagu siuksed asjad, et ta lisab nagu sellele mängule päris mitu uut dimensiooni, noh, lõpp, nagu selles, kui sa ilma selleta mängid, noh, see mingi settlementide ehitamine, see nagu väga pööra tähelepanu, teeb mingi baas asjad ära, enne, et mis sul oleks olemas, kus tead, mis kapis riided on, enne, aga selle Survivoriga hakkan nagu päris tõsid mõtlema, enne, kuna selle fast travelit ka jällegi, enne, et okei, et noh, tavaliselt oli see, et kui mingi teist kolmandat korda mängisid mängu läbi,
ja läksid nagu sinna esimesse nagu kodulinna tagasi enne nende kuradi Minutemani tüübiga enne. Siis et kuule, et viitsid tule appi, et meil on seal üks kuradi kanala, mis vajab päästmist enne. Et jumala savi oli neist enne. Aga siis hakkad mõtlema, et okei, kus see on. Vaatad mäppi pealt, okei, see on mul sinna tee peale, kuhu ma niikuinii pean mingi et minema enne. Ja ma saan seal nagu endal teha põhimõtteliselt save pointi magamisega enne. Et siuksed asjad hakkad mõtlema, see on nagu kena. Ja noh, söömine ka. Ja siis on nagu radiatsioon ka päris asi. Söömine on alati kena asja. Ja siis korra mängisin Diablo 4, sest me ei viitsi rääkida, minu jaoks rämmed pettumus. Ja... Kuskilt ma just lugesin pealkirja, et Diablo 4 nüüd lõpuks on hea, aga ma ütlen ka selle peale, et pohku. Kotti enam, noh. Mingi uus liiga tuli, 14, 15, uus update. Ja kuna see on nüüd Game Passis, siis... Sõitu ma paar tundi mängisin, sa vaatasin, et Savi Moota nüüd 14. Ära pole veel jõudnud, aga pidi. Ma ei tea, kõdagi, mul nagu seda juba originaalis ka tulis, kui vaatada välja tulis, me vist onlineis tegime või ajalt Discordis olime enne rääksime koos. Siis vaatasin need serveri, mõned siis tõmmas kuidagi esimese oomaha enne ja siis kõdagi ole seda sama tuhki, mis nagu kolmega oli, kui tuli, siis oli nagu hullult nagu kogu aeg tahtis grindida enne, tead, see on nagu see, et kuidagi see nii suur või ta ei ole nii kompaktne enne ja siis... Mulle meeldib Diablo 4 üldine vibe. Ta on nagu selles mõttes, et ta on selline hästi mõnusat Diablo 2 likka, kogu see keskkond ja mingit... Tume ja räme. Nagu põhimõtteliselt nagu eestlastele omane siuke, et mul on kõik sitna. Yeah. Eks siis, et selles kontekstis on tore, aga Diablo 3 oli see, et aga tegelikult kui ma selle asja saan kätte, siis võibolla mu elu läheb paremaks. Mm-hmm. Ja Diablo 4 on pohvi. Ma nagu ma ei viitsi mingisugused set hakata seal grindima ja mingit ja just, nagu just. Ja mul on nüüd seda asja vaja saada. Võibolla ma ei sellest, mis mul kõige vähemeldus üles selle nagu kolme just see kompaktsus nagu ta oli piisavalt palju teha ja samas see kadunud ära, siis neljas on mul tunne, et kogu aeg on pea laiali otsas, et oh, kus ma mina üldse tegema. No, kogu kolmes see endgame, see kui sa need tansionid seal tregid järjest ja siis nagu, et sa nagu teedki ja sa tead seda eesmärgistatud, et on nagu fun, on lõpus. Ja just. Üks mäng, mis mul praegu kui meeldab... Kui sul on palju, siin peab teadama, et saata see kutsuma. Jaa, taad selle veel aega. Õnneks meil ei ole uudiseid siitagi. Siis Mortal Kombat ühte mängisin vahepeal. Tegin story läbi, sain teada, mis on Smokey õige nimi. Ühe korra käib tekstist läbi mängu jooksul. Kas see nüüd on mingi sulle tulevase viktoriini küsimus või? Ei, ma võin kohe sellegi, mis te arvate, mis see on? Hämm. Ühe aga Toomas. Käitate ette või? Mulle ei... See olen ju mina. That's me. Eks siis, et selles mõttes, et kus sa kunagi paha lähe saab, siis sa tead, mõkkes oled. Ja see, et smoky ham kõlaks ka päris hästi. Aga jah, ma ei tea, kõdagi story oli tore läbi teha rohkem jälle mänginud. Ja siis... Ütlen vahele, see on ka teema, et Mortal Kombat minu mõelest ei oma enam seda sama vaibi, mis oli 9. Näiteks see, et sa tahaksid vaata nagu, sõbrad tulevad küll laumis teeme, mängime Mortal Kombatit. Ta nagu ei tõmba enam nii väga. Ja praegu siis juga selleks meil on ju saanud Tekken. Ma ei tea, ma pole Tekkenit ka mänginud. Räägi mulle Tekkenist, ma pean ühe sõnumi saatma. Tekken on lõbus, selles mõttes me tegime seda leveli sisest turniiri, isegi siis, kui ma olin nagu demo ainult korraks proovinud, siis tegelikult ta lihtsalt ta nagu oli ta oli hästi lõbus. Mm. Ma saan pulli kätte võtta ja ma võisin siia sellele tüüpidele kotti pähe tõmmata, kes ta mingisugune kuu aega grindin. Ta on nagu jah, sõike väga lihtsasti nagu ligipääsetu. Ja ta näeb hea välja, ta näeb reegelt hea välja, muusik on väga mõnus ja lihtsalt ta tervikuna ta on nagu jah, ta ei ole nii vägivaldne kui Mortal Kombat on, millest on kahju, aga võibolla mingis kontekstis me olemegi sellest välja kasvanud. No, vist viimase Mortal Kombati neid fatalitesi ja neid mängu lõppu asju vaadates, nad on nagu nii leidlikuks läinud, et see on ebanormaalne. Ma ütlen, et nagu mind, kuna ma ei ole mingi hardcore nagu fighter, gamer, mis iganes selle asja nimi on, et nagu mind nagu see isegi nii väga ei huvita, et aga nagu ma tõen story läbi, siis mul nagu seal kuidagi ei ole seda huvi, et nagu mingi karakteriga paremaks saada või nagu online või lõdemba või noh, tegelikult mis seal... Kakkusmängud online on üldse kõige õudsem no just enne, aga samas, no, seda ma kõige ütlen enne, et ta on ideaalne mäng, mida ma hoian nagu näiteks Xboxil peal sellepärast, et kui keegi külla tuleb ja tuleb mingi idee midagi mängida, mida ei ole alla laetud veel, siis alla laadimise ajal lihtsalt tapad üks teisse, okei. Okay. Et sa põhimõtteliselt teed selle ehitad vaibi selle tulevaseks mänguks, ta lähed enne tülli ära, sõimata, et enne see näod täis, joota ennast hästi kiiresti purju ja siis tuleb nagu see õige mäng.
Ta on nagu vahepeatus, aga üldse enne sõitma hakkamist. Ja. See on see, et alati enne Tallinnast välja sõitmist tuleb Statorist läbi ka jaoks kohvi võtta. See tuleb mu rongimängu kindlasti. Jaa. Kas sul on vaja helistada või? Ei ole. Poiss korraldab sigadusi. Nii, viimased mängud. Need on kolm. Nii. Kahest me räägime viimased, need on lühikesed jutud. Starfield. Wow. Nii, ma ei ole nüüd peale seda viimast patchi muidugi mänginud. Siis kui välja tuli ma vist pre-orderisin selle, kuna see on minu mänge enne. Game Pass. Jah, Game Pass. Ja siis nõustun kõige teistega selles osas, et on... Mulle meeldib see endgame dünaamika, ta ei äge, see läheb täiesti jaburaks lõpus, mitte korda, kui korduvalt mängu läbi teed, enne põhimõtteliselt kõik sõbrad on vaenlased ja ma ei tea, inimesed pooled on lilliputid ja riided on vahetanud. Ta läheb täiesti kreisiks, kui mingi nagu korduvalt teed läbi enne, sest see nagu paralleeldimensioonis kogu aeg midagi muutub olenud, sest mis enne, mis mängus teed. Aga see, mis mulle teiste Bethesda mängude juures, selle Fallout 4 juures ja selle juures meeldib just see nagu läbimõtlemine, see, et kus mu kodu on, ma ei tea, on seal. Sõnaga Starfield, meh, kindlasti mingit mängin jälle, kui seal mingit DLC-d asjad tulevad, aga mitte midagi enamat. Siis Xenonauts 2, üli hea, kui keegi tahab XCOM originaali vaibu täna päevases mahlas. See, mingi, et jumal lampid oli XCOM isu nagu selle Enemy Within isu. Ja siis kuidagi sattusin googeldasin, vaatasin, noh, kui see on päris tuus, tõmbasin ja kadusin. Ta on põhimõtteliselt sama asi üks vähele, lihtsalt natuke rohkem mehaanikat, tänapäevase palju rohkem võimalusi. Kas seal on nagu XCOMile sarnaselt siis, et nende, noh, sul on kindlasti kontakti osa, on ju, kus sa seal teed neid tõrnepeist liigutusi, aga kas seal Xenonauts siis on ka siis nagu see väline osa? Kõik, kus... see on täpselt samamoodi, on üle täppi pealt samamoodi, seal on sul on samad interceptorid rada, no ma ütlen, et seal on mingid nagu dünaamikat tehtud paremaks selles osas, et sa näiteks esimese baasi teed ära, siis ta näitab ka nagu radarina see baasi radaris, kui kaugele see antud hetkel nagu saad skännida neid lendavaid ufosid enne asju paanika poole, et ta on täpselt samalist tänavaevas mahlas ja rohkemate võimalustega. Nice. Mulle on nagu XCOMi puhul alati meeldinud see strateegiline vaade, kus on kõik see research ja järgmise käikepõb paika ja samamoodi see taktikaline vaade, kus sa nagu väga konkreetselt manageerid, millal sa granaadi viskad, kelle sa saadad sinna ja need asjad. On nagu no ta ongi nagu kõik asjad on täpselt samasugused, ainult tal on nagu igal asjale mingi tänapäevane natukene vint juurde keeratud, et suuke tunne nagu mängiks tänapäevast XCOMi, et seal ei ole mitte ühtegi nagu mehaanikalt ebaloogiliselt raskemaks tehtud, vaid ongi nagu asjadele pigem nagu mingi, et mul no tundub nagu, et kui ma nagu oleks seal mingisugune strateeg või nagu seal mängu arendus juures ongi nagu võetud niimoodi, et mis selles vanas nagu tänapäevasemaks teha, et ma ei tea, teeme baasi arendust, enne, noh, see baasi vaad on ka täpselt samamoodi, see on nagu nende slotide peale ehitada enne need baase. Nice. Et, noh, ärme päris üks ühele, mis me juurde saame teha? Teeme, et need kõik asjad on upgradeitavad näiteks. Et noh, ongi nagu lihtsad lahendused enne, kus ma ei tea, see sama radar, et sa ei pea seda maha lammutama uut suuremat ehitama, et sa nagu upgradeida seda enne ja siis ta läheb paremaks enne. Natuke kiirema tempoga kõik ja ma ei tea, jumal lahe. Et selle kohta ma ei oska midagi jalba öelda. Ja siis on Big Ambitions, kes selle mänginud soovitam, kelle meeldud business simulatorid. Alustad niimoodi, et sulle, ta on, kuidas ma ütlen, ta on kuskene kolmanda vaate isomeetrilises vaates asi. Suur linn, põhimõtteliselt on New York ehitatud. Ja eesmärk on eelvada raha teenida. Kõik kogu aeg paed juurde ka hästi palju erinevad ärised, põhimõtteliselt hakkab sellest, et sa lähed uude linna, sul on vana rent auto ja sul rikas vana onu annab 10,000 ritsi laenu ja ütleb, et kuule, et siis hakkab nagu mängu neid mehaanikad õpetama, esimesena sa pead äkki tegema mingi bakery endale, sa rendid nagu pinna, hästi palju erinevad rendipindasid on, rendid pinna, lähed, võtad auto, tood poes sinna sisustuse, lähed marketisse, tood toidud, palkad endale esimese töötaja sinna, kuni siis lõpuks nagu sul on mingi vahelaud, kus on töötajad, kes automaatselt viivad sinna asju, sul on mingid inimesed, kes pead riiulitele kaupa, aga see on nagu esimene nagu selline ärimudel, seal on, sa võid teha endale turundus agency, sa võid
juristide büroo teha, kasiinot, nagu see on nagu mega, ja kogu aeg panevad õlut vist, aga no poes saad müüa. Et sa saad nagu hästi palju erinevad ärisid teha ja see on hästi nagu põhjalik äridünaamika üles ehitatud, see pead jälgima, mis nagu turul toimub. Suur nõudlus antud piirkonnas on, kus on konkurendid, sa võid lihtsalt hakata näiteks, no alguses sa ei saa, kuna sul pole raha, aga no ma saab baaskapitali kätte, sa ostandakse enda korteri, sisustad, no see vaade nagu on samas nagu Simsis, sisustad samamoodi nagu Simsis, sisustad ära selle enne ja siis üürid välja enne ja siis teid saad nagu mingi passiivse tulu, et see on nagu ka siukene väga hea, et aeg läheb kiiresti ikka megalt. Kas on nagu mingi iljutine asi või? Ma arvan, ta oli early access, siis oli äkki mingi aastaka tagasi, kui ma tõmbasin ta. Ja nüüd ta on nagu aeg, nüüd vist on V1, et nüüd ta on veel early access siis ka. Ei, ta on üli äga pigem missions. See kõlab täpselt siuke mäng, mida ma tahaks mängida. Ei, ma arvan, kus sulle, et sulle meeldiks, et noh, seal tal on nagu nii palju erinevad mehanisme ja ta on nagu selles osas hästi tehtud, et ta on üli hästi balanseeritud, sellepärast sa ei mängi nagu jumala kätt seal, vaid sa oled inimene, kes jookseb ringi. Ehk see on nii, et ma tulen võtan diivani ja panen enne, vaid sa võtad inimesena karbi kätte, sa lähed pead selle kuskile panema enne. Selle inimesele on vaja magada, tal on süüa, tal on vaja juua enne. Ja siis noh, kaua sul ärid lahti on, millal kaua need olema peaksid enne, kuidas need töötajad? Töötajad peab koolitama enne. Aga see on nagu, ka need kihte on nii palju, kus sa alguses enne on nagu võtadki mingi ühe poe müüja endale ja koristaja, kes käib siis töövälisel ajal koristama enne ja siis need, nagu seda töötajad hakkad näiteks koolitama enne, seda esimesel koolitusele enne. Ilem sul on juba mingi koolituspartner, on nagu koolitus agency, kes vaatab, et su töötajad mingil tasemel kohe oleks, maksan neile enne. Või noh, siin nagu hästi palju nüüdse selle, siis noh, tihti peale nagu kuidas kõige paremini seal nagu esialgu asju teile saada on see, et mida teha on, teed nagu esimese putka valmis enne, siis lähed istud tooli peale nurka maha kuule, mis kliendid räägivad enne. Ja siis nagu, ma olen, et kurrat siin võiks muss olla, panen mussi enne, seda rohkem ei räägita. Ma ei tea, kurrat miljöö on veits odav enne, panen nii kivisein, oh, seda ei me räägita enne. Ja noh, käivesest tõuseb enne, vaatad investeering return on investment enne, suksid asjad, ta kõlab nagu mingi cool business sim, aga tegelikult on nii lihtsalt kätte antud, et seal nagu, sa ei pea nagu midagi tegelikult teadma, et ta kõik annab kätte sulle. Et seda ei tasu karta, et ta on mingi meeletu, et pead asjadest, noh, ütleme nii, et mingi 15 aastane suudab ka seda mängida enne, et seal... Aga see aitaks 15 aastas kindlasti. Saada paremaks Tomas Tibinguks? Jah, kindlasti. Okei. Okay. Väga kindlasti. Et ma tean, et siin viimasel ma pole nüüd mänginud, on jälle nagu uusi ärisid juurde tulnud enne, et noh, ja siis no sul näiteks auto enne, millega sa vead, et seal on ka kütus, seda on vaja remontida enne, teda varii on seal. Vaja remontida, aga ta on nagu täpselt jällegi su kõige valents, et ta ei ole liiga ülesimmitud mingites asjades ja samas ta on nagu, sa pead ikka liigutama kogu aeg midagi teha ja planeerima, et nagu samas, et raha teenida, et aga teile on nii raskeks teatud. Ja üle mu mängud on lõppenud. Oh jee. Palju kokku oli? No mina olen neks, peab hakkama treilerit sinna taustale lõikama, nice. Palju õnne mulle. 14 mängu. Mees on jõudnud ikka. Mees on, jah, see on see. See on poolest aastat. See on 1,5 aastat, jah, aga tegelikult nagu see põhimõtteliselt tähendab mingisugune 1,1 mängu kuus või? That's all effort. Isegi okei. No ma võtsin nagu need mängud, mida ma olen mänginud. Et mida ma loen, et ma olen nagu, okei, crew oli lihtsalt illutini meeldud, et mida ma tahtsin joppida enne. Aga kindlalt on seal vahel mingisugused survivor mänge, mida ma olen nagu testinud ja noh, mis mul nagu žanriliselt huvi pakkuvaid asju. Aga jah, nii, siis mis aatame selle, ma ei tea, mis nüüd on, sa pead siit edasi. Joiniaid ma ei saa lugeda, sest et ma ei saa telefonis sinna minna, kuna ma teen live montaasi. Aga aitäh kõigile. Aitäh joiniaid, tänu teile me saame iga paari kuu tagant natuke minu kontole raha. YouTubeis on Dragon's Dogma 2 video, mis on, ma arvan, et üks imelikumaid rollimänge, mida mina näinud olen. Ja mängud, mis kahe podcast vahel ilmuvad, on Multiversus, PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series X, S, see on siis nüüd Multiversus uus tulek, nagu ikka Multiversusi on meil palju. Reos 2, PC, need on siis 28. mai, Nine Souls, PC, Mac, Games, PC, Switch, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Need on 29. mai, Skyd Against the Black Priori on PC, miks see on siuksed mänge nimetab,
ja siis Humanity. Sellest teda pole, et ta mängib neid. Xbox One ja Xboxid ilmuvad siis 30. mai. Ja. Tundsin ära ainult viimase mängu. Päriselt, või? Mina teadsin ainult esimest. Humanity. Mis see Humanity? Humanity peaks olema minu arust juba... See on mingi kõrdi kaks aastat välja. See on mingi see 4X mäng, väga Civi-laadne või Endless Legend. See siis nüüd siis põhimõtteliselt jõuabki meil Xboxide peale ka. Aga kas Humanity Game Passis ei tundi Xboxile või minust oli? Äkki ta on PC Game Passis. Võibolla tõesti. Mingis Game Passis minust nägin. Kaks erinevat asja. Räägime uudistest. Uudised! Räägime ikkagi kronoloogilise numbrilise järjekorras. GTA 5 on ikka edukas. Mm-hmm. Kas keegi on üllatanud? Selles mõttes, et nagu vaadates, et teda vahepeal müüaks olematu hindadega, teda on vahepeal hästi palju tasuta ära antud, siis mul on ikkagi imelik küsimus, et kas siis kõik need lapsed, kes mängivad seda multiplayerit ja kelle kontot pannakse kinni läbi cheatimised, kas siis nemad ostavad uuesti neid? Aga noh, jah. Ma ei tea, palju seda müüdud on. Seal oli minu mõelest üle 150 miljoni. Ma ei tea, mul on 150 miljonit maailmas on ikkagi 7 miljardit inimest minna on meil. Kaheksa juba. Suht nii pinna mingi üle homme. Aga see, ma arvan, et see ei ole see põhjus. Ma arvan, et on edukas sellepärast, et ei ole alternatiivi. Ta ikkagist müüb mitmik mängu pärast. Olgu see siis RP või olgu see tavaline. Jaa, aga sul ei ole alternatiivi, kui sa sellised asjad teha. Mm-hmm. Mis mängu sa veel mängid, mis oleks nagu selliste võimalustega? Minecrafti. Ei, ei ole ja autosid pole. Mingi Püsse, moodiga pole. Ei saa teha või? No, pole ikka päris sama asi. Okei. Okay. Okay. Mina arvan lihtsalt seda, et sul ei olegi nagu alternatiivi. No, see, Saints Row asjad, ma ei tea. Seal ei ole mitmik mängu. No, just, no, Cyberpunk ju taheti teha, aga see lükati canceldati. Kõige mõttega. No, ei ole alternatiivi, kus sul on nagu tänapäevases kohas suukese mängu vähärgi. No, ma arvan, et seal nagu, ma ei kõita ette, et ma arvan, et kõige lähim asi sellel ongi mingi Forza Horizon 5 enam, kus sellist ise autost välja minna. Ma ei kõita ette, mis see nagu oleks võrreldav. GTA 5 eduule kindlasti pani ka kogu see RP teema. Jaa, kindlasti. Ja nüüd selles mõttes saab väga põnev olema, mis GTA 6 mitmik mänguga tuleb, kui me seda kunagi näeme, kuidas siis sinna kogu see RP teema on implementeeritud. Aga ma arvan, et me näeme seda järgmine sügis. No niimoodi nad ennustavad, jah, 2025 sügis. See on, ma ise seda uudistele vaadan, see on mingi ennustus, mingi iromant räägi. Ei, seal Duke ei ütles ära, et tuleb sügisel. Teavitate välja vist tead sügisel. Ja. Mindi aastast nüüd kvartali täpsusesse. Mm-hmm. Aga selles mõttes, et teades kogu seda lugu, siis ma arvan, et 2026 kevad edasi lükkamine kõlab ka väga-väga loogilisene lõpuks. Eks siis, et siin selle kohta me saame hakata rääkima sellest. Kui mitu korda lükatakse GTA 6 edasi? Me ei tohi nagu sama teha, mis me nagu Cyberpunkiga tegime osaliselt. No, ütleme nii, et GTA seeria ei ole vist kordikalt vedanud veel. Ma mäleta küll lanseerinud. Et nad on seda lanseerinud alati kõigepealt vanale platformile, mille peale oli ka eelmine mäng välja tulnud. Aa, selles mõttes, jää. Eks siis, et seal oli ju põhimõtteliselt ju PlayStation 3 ja Xbox 360 ja siis tegelikuses ta sai ju nii mitu korda välja tulla, kui ta siis lõpuks tuli päriselt sellisena, nagu me tahtsime. Ei, no jaa, aga ma mõtlen nagu selles mõttes, et kui GTA 5 tuli välja, siis ta töötas. Jaa. Ta oli olnud mingid nagu pugist, keegi kobisend millegi üle, ta mängumehaanilist oli uus. No aga sinna järjest ju toodi ju see esimesisiku vaade ja ei, ma saan aru sellest, kõik need asjad toodi juurde. Konsooli peal vähemalt mul ma mäletan 360 peal see online experience oli ikka. See oli kõige, online tuli hiljem, mis ja, ta see kohe tulnud ja alguses oli siin, single player töötas küll. Ei, ma mõtlen mänguna, võtame nagu hästi mänguna, et ei ole ükski GTA nagu lanseerimise hetkel pettust valmistada. No nüüd on võimalus. Mm-hmm. Seal on ka teine osa, et nagu minust Rockstar on need ootusi väga hästi alati juhtunud, et nad ei ole tutvutanud nagu mingi aastaid ette, et asja see tuleb, vaid pigem just viimasel minutil nagu hakkab see tulema info välja. Ja turunduslikult õigem käik, sest et tegelikult siis iga siuke suurem asi ju maksab ja Cyberpunk ju kõigepealt ju tegigi ju trailer ja siis põhimõtteliselt öeldi välja, et tegelikult mängu hakati 3 aastat hiljem arendama. Et selles mõttes, aga noh, üks ongi ju suur giga mega tööstusaru esindaja, teine on Poola. Väike Poola indie mängustuudio. Kurva. Aga jah, rääkides suurtest esindajat, siis Ubisoft sai ka endal uue Assassin's Creed'i teavitusega välja. Ma klikkisin selle traileri läbi, mul on nii üks kõik. Mul ka.
täiesti lõpku ükskõik on. Ma olen isegi vaadanud, aga kas see üllatab? No toimub Jaapanis peaosa täitja on mustanahaline samurai. Cool, need mängud on nii suur, mitte keegi ei jõua tänapäeva elutempos mängida mingi 5 aastat vana Assassin's Creedigi läbi, rääkud mingi, mis see viimane Ragnarok või mis see oli. Ma just oma sõpradega, kuna me nüüd tahame ka vaikselt oma esimest mängu arendada, siis me jõudsime ühte sellisesse punkti, kus on hästi lahe sanr tekkinud mängud, mis ei raiska mängija aega. Farming Simulator. Kui sa nii ütled. Farming Simulator austab ja armastab sind. Ja sa pead teda vastu ka. See on kahepoolne. Kohe tunda, et olete mingid suguvasest on mingid sakslased käinud siin Eestis ja võtnud asju. Mina ei saa Farming Simulatorist aru. Ka nagu see Assassin's Creed olemata, mis ta on, kuidas ma ütlen, olenemata, mis ta on nagu, mis lugu seal taga on. On see mustalahaline samurai, habemega viking, mis meil seal Egiptuse vennad, et ta ei too mitte midagi uut. Mm. Ta on jällegi NBA. Nad on selle valemi nii ära lihvinud ja selles mõttes, et kui nad prooviksid, võt, nad tegid juba vahepeal need 2D Assassin's Creed mängi ja mingid siuksid asju, et nad nagu sellesse valemisse suurt Assassin's Creed'i sa ei saagi tegelikult mitte midagi muuta. No, selles mõttes olemuslikult saad, et sa saad seda mängu ühele või teisele poole nagu suunata. No, eriti arvestas seda, kui suur ja kui pikk ta on. Võika pool vähemaks ja kohal, et suunad kuhugi poole. Ma mõtlen, nagu mängu, kas või nagu mängumehaaniliselt selles vaates, et kas sa saad rohkem RPG-likumaks näiteks muuta. Mm-hmm. Et su otsustel on mõju, mitte sa ei jookse läbi. No, lihtne näida. Sa saad seal ka tehitama. Ja, sa võid sinna tuua survival asju. No, ükskõik, mis... Veel pikema ajada. ei, aga see pidi muudes sa nagu kuskilt seda nagu ära võtta, aga kui seda hästi teha nii, et ta tundub, no Assassin's Creed mängud ei tundu ammu enam Assassin's Creed mänga, aga ütleme siis seda tüüpi mänguna, siis tegelikult see võib nagu hästi mõõdeta midagi uut, sest seal mängus ei ole midagi uut olnud ammu. Tegelikult hiljuti vaatasin mingisugust analüüsi või videot selle kohta, mida tähendas, kui tuli esimene Assassin's Creed. Mm-hmm. Kui uuenduslik oli, kui teistmoodi ta oli, kuidas siis põhimõtteliselt Ubisofti poolt, nagu Ubisofti kohta öeldagi, et see on see mängustuudio, mis riskib. Mm-hmm. Ja vaata, kuhu me nüüd jõudnud oleme. Ei. See on see mängustuudio, mis teeb kõike muud kui riskib. Tegi tohe riski ja siis hakkas raha printima. Ja, no jah, aga selles mõttes, et see lehm on ammu teist pidi juba lüpstud. Ühesõnaga, siin on nagu see korporatsiooni edukus finantsiliselt suurenedes langetab loovust. Kas see on nagu reeglina ja punkt või? No selles mõttes, et kui sul on tuhandeid töötajaid, kes tahavad palka saada, siis võib olla see mõte, et natuke teistmoodi, et need kõik tuhanded töötajad saaksid palka. Selles mõttes, ma ei ole kunagi selles maailmas olnud, ma ei tea, mida see tähendab. Ma ei tea, aga see ei ole nagu esimene ju kord, nagu kui suksid asjad juttu. Võtame, või nagu mass effectid või asjad, mm-hmm, mida nagu edukamaks asi, ütleme, ettevõtte muutus ja seda vähem, ütleme siis loovust või sellist innovatsiooni. Kas on natuke see sama teema, et siis sa põhimõtteliselt pead nagu neid shareholdereid toitma rahapakkidega ja siis see põhimõtteliselt, kui need otsustajad on rohkem, siis sa ei saa asjadele enam kunstiliselt läheneda. Ma ei tea, see oligi nagu ma hüpates, et kust kaab see loovus või kust kaab see innovatsioon ära on nagu minu küsimus. Et mis hetkest teine, sellepärast, et nagu tehnoloogia maailmas nagu mõtled, et no jah, nagu tea, kui innovaatiline tänasel hetkel ei Apple nimetad, kindlasti on innovatsioon tarbija vaates on ajas raugenud. Jaa, kindlasti. Ja noh, Microsoftist rääkimata võrreldes, mis nad nagu 98 tegid enne. Ja või noh, videomängudest, kes meil veel on, et noh, selles osas võibolla Rockstars on natuke erand, sest iga GTA-ga on tegelikult päris suur samm edasi tehtud, olemata valem on samaks jäänud enne. Palju Rockstaris neid, see vist on üks algne töötaja või seda põhitüüp alles, kes GTA-t tegi? Sest mingisugused peane produtsendid asjad seal tõmmasid nahku, kes olid seal väga kaua olnud.
aga minu mõelest vist seal on nagu need algsed tüübid mingil kujul vähemalt esindatud, sest et nagu teiste igasuguste enda Microsofti stuudiote puhul ju toodi ka seda sama asja välja, et tegelikult siis need on kõik need stuudiod, kus enam need esialgseid loopäid ei ole ja kõik need loopäid on läinud nii-öelda parematele jahimaadele sinna, kus neile antakse loomingulist vabadust. Ei no, mis see loominguline vabadus, ma arvan, et no, küsimus ju nagu, et ma ei tea, kuidas see protsess käib, ma kujuta ette, et kas ma lähen nagu, ma ei tea, filmid senaariumiga, lähen mängud senaariumiga, et nii, ütleme, nõukogu otsust, et meil on vaja uut Assassin's Creed 3 aasta jooksul, see on nagu shareholderite poolt, annab juhatusele, ütleb, et kulgeta vai, et meil on nüüd vaja seda, et te pange valige stuudiod välja, pane tiimid kokku, vaadatakse nüüd finantsiliselt palju investeeritakse, ja siis öelda, hakatakse valima ja mingisugust siis, no, see peab üks pealoov juht olema, see ei saa olla nii, et 7 inimest toovad laua taha, hakka mõtlema, millest teeme ja jõuavad mingisuguse nagu kompromissini. Aga kui sa võrdleki näiteks mängu ja filmi, siis mängus või tähendab, filmis on resissöör nimi, nägu, resissöör on see, kes tõuseb esilinastusel püsti ja temale plaksutakse. Palju sa tead mängu resissööre? Ma mõtlen lihtsalt puht protseduuriliselt, see ei saa ju toimida niimoodi, et sul on 10 matsi laua taga ja hakkavad Assassin's Creedile rääkima, kus me teeme, seal oleme teinud, oleme lõpuks nagu on whiteboard ja panakse, me oleme nõus, et nende 5 koha vahel valime, et kas see on siis loovus või et see, et kes, miukene, et kui me räägime, lähme siis veel hullemaks, et nii, meil on, teeme Jaapanis, meid on ammu tahetud, aastaid juba räägitud, no vist mingi selle side-scrolleri tegi ka Jaapanis, et me oleme ammu rääkinud, et see võiks olla ka Jaapanis, väga hea Jaapani otsustatud, nii, mis see peategelane võiks olla, et mis pidi see loov protsess suur korporatsioon mängutööstus käib, kas ta käib nagu alt üles piltlikult, kus keegi teebki nagu, ta ei pea üks inimene olema, vaid nagu mingi loov tiim nii-öelda teeb mingi skripti kokku, antaks seda erinevate stuudiotele või erinevatele tiimidele, et vaatame, kelle pitch keiga paremini sobib, hakkame sealt jooksma. Või see käibki nii jaburalt, kus sul on nagu mingisugune ESG tüüp, siis sul on mingisugune finantstüüp rillidega laua taga, siis on üks juhatuse liige, kes jäi lihtsalt paaris võlgu, kellegi ja peab seal vaatama. Ja siis on toodud mingi 4 loov pead, kes, ja siis nemad arutavad ja jõuad, Jaapan nii, kes peategelane on. Oh, Jaapan, kas siin kedagi on? Samuraid olid seal, okei, kuule samurai, ESG vend. Tumeda nahaline peab olema kahjuks see kord. Okei, miks mitte, et küll me nii storytelling, et hakkame nagu seda siis niipidi mängima, et kuidas jõutakse selle kõradi tulemuseni sellest, mis Assassin's Creed 1 oli? No selles mõttes, et see värske Assassin's Creed puhul see tumeda nahaline samurai on päriselt ajaloos eksisteerinud samurai. Ei, väga hea, et ma sellel öelnud käin, et aga, no, ta väga mugavalt sobib käin tänapäevas konteksti lihtsalt. Jah, aga saab kõik need tšekid sealt ära märgita. Aga ma mõtlen nagu seda, et nüüd kui võtad Assassin's Creed 1, seal on näha seda mängu, et Venal oli kellegi peas oli visioon. Siin mängus ei ole näha visiooni ju. Ma võin ette öelda, et ei ole visiooni. No, on mingi asi, mis vastab mingitele checklistile. Ja siis ma mõtlen, et aga mis hetkest või mis suuruses see korporatsioon mängutootja peab olema, et nii juhtub. Et kas oleneb ainult parent kompanist, kas kindlalt pead olema indi, ei pea. Mis hetkest juhtub, et kokkuvõttes on inimestes kinni asi. No jah, aga ma ise leian siin hästi tugevalt selle osa, et innovatsioon ikkagi omab mingisugust eesmärki siis mingi probleem ära lahendada, eks ole, kas siis ma ei tea ettevõtte tulusid osta või mingid riskid kaasnevad selle innovatsiooni pushimisega iga tahes, eks ju. Aga Ascreedi puhul sa oled juba, sa oled selle mega hüppe teinud ja sul on nagu nii pikk see validatsiooni periood erinevate mängudega, kus sa näed, et sa veel printib raha. Ma täpselt detaile ei tea, aga mingi põhjus on tunne, et teevad seda edasi, milleks rikkuda midagi, mis töötab. Ma ei ütle, et need on head mängud viimased ja et need mingi hiljad mulle oleks meeldud. Ubisoft tegelikult on ju rahaliselt nii pikalt perises olnud, et nad peaksid tegema midagi ja midagi muutma, sest ei, et nagu, nüüd taheti ammu ju nende hiinlaste poolt üle osta ja jumal teab mida. No. Ei, ma mõtlen seda, et kui see Valhalla võtad, aga ta ei oleki ju mänguna selles mõttes, et on mingi mitte mingi, on väga suur hulk inimesi, kelle suksed mängud meeldivad. Jah, on küll. Et see ongi nagu, no,
see on nagu, ma ei tea, mind vaadatakse, või sa vaatame meid, kui me Farming Simulatorit vaatame, räägime enne. Et ongi nagu, ja lihtsalt see populaarsus on suur, küsimus on, kui palju siin investeeritakse, mis tulema on enne. Nüüd nagu hästi lihtsalt räägitud, see on nõudluse küsimus enne ja kas nagu selle tulemiga, mis nad praegu teevad, ma seda trailerit vaadanud, et kas seal oli midagi uut või lihtsalt mingi cinematic sit enne. Suht cinematic sit oli. Et kui nad seal midagi teevad enne või nüüd jõuame lähedale, kui nad hakkavad mängu näitama enne, et kas nad seda võimaliku inimeste hulka võtavadki sellel, et meid niiguni ostetakse nii palju, enne, sellepärast me teame, et meil on, ma ei tea, see lojalsus baas on selline, nii palju mängitakse meie mänge ja me peame ainult nagu cost cuttingut tegema, ehk mängu kasumlikusaks võimelikult suur enne, või nad võtavad seda niipidi strateegiliselt, kus nad üritavad seda mängijate baasi laiendada, mida saab läbi innovatsiooneid teha tegelikult enne Assassin's Creed mängu puhul ja mida jõuame siis, aga vaat selle küsimuse vastus, mis on siis nagu mingid esimesed no, gameplay asjad olemas. Ma arvan, et selle küsimuse vastus on Skull and Bones ja siis me saame arvan, et tegelikult kõik on perises nii kuni nende jaoks. Üritasid innovatsioonide ajal. Ei, no mis üritasid, mis isegi ei saa aru, mida nad, no, üritasid ju Assassin's Creed ja mingi DLC-t teha. Ei no, keegi ütles selle kohta, ma ei mäleta, kes see, või mingi, kui see tuli, siis ma põguselt vaatasin mingi videos, et ütles nagu ajast, et nagu, tera, kui keeruline oli teha lihtsalt nagu Black Flag 2. See on nagu Xenonauts 2. Võtad asja, mis teeti 15 aastat tagasi, teed natuke paremaks. Et uue ja tõed, vaja, enne. Quality of life peale. Ja nüüd räägime ise endale täiega vastu, et olid muud ka asju enne. Ei no, see mõttes, et nagu... Oodake, pitch. Nii. Black Flag 2. Õhustik kõik muu sama enne. Story savi. No, Black Flagi story kõige väga võitan. Aga lisaks paatidele saad ehitada ka oma neid Pirate Cove nagu mingid linnased asja. Sadama, kes see teeb seda. Ja siis pead rüüstamas käima, et need emad oleks õnendikud sünnitaks lapsi. Mis Black Flag 2 kasuks räägib asjaolu on see, et Black Flag ei ole nii läbi lüpstud lehm kui tervikuna kogu see Assassin's Creed'i maailm nüüdseks on. Ja see, mida nad Skull & Bonesiga proovisid teha, nad kukkusid nii fucking haledalt läbi. Sest mõtlesid, kui nagu samal ajal tuli ju seal see Prince of Persia, see 2D kaklusmäng, mis müüs mingis 250 000. Ja kui see 2D kaklusmäng 250 000 koopia oli Ubisofti selle aasta kõige müüduvam mäng, siis see näitab väga hästi seda, kui putsis neil on. Õnneks Skull & Bonesist mitte midagi ei tea. Ma mängisin peetat. Kas on see sama ekrelik analoog, et head ajad sünnitavad nõrkasid mehi, nõrgad mehed sünnitavad raskeid aegu ja rasked ajad sünnitavad tugevaid mehi? See on ekre lause või? Ma ei tea, kõlas nagu. Ei, nagu suuke on ekre lause, siis mõtlen selle põhimõtte, võtlen küll omaks. Ja, no just. Et selles, et antud konteksti nagu kõlbab. Ja sellega ma olen nõus. Ja noh, seda enam ongi tegelikuses näha, et igasugused indimängud ja asjad, mis on siis väikeste loominguliste tiimide poolt tehtud, need asjad võtavad tegelikult suurkorporatsioonide raha järjest ära. See on nagu igati loogiline, et selles osas, et see nagu, see, mis nagu, on nagu see sama asi ju, et meil on kõigil läbi igasuguse tehnoloogia arengu ligipääs mitte ainult tarbimisele suurema enne, vaid ka nagu tootmisele tunduvalt lihtsama enne. Et üks kõik, no enamus asju enne tänasel hetkel, nagu sa või teha, kui sa tahad enne, et sul ei ole. Ja see läbi enne, see turu osakaal on paratamatult muutuv enne. Ja siis see enne, noh, tegelikult ma arvan, et kogu mängutööstuse vaates on, nagu kogu trall, mis näiteks selle Microsofti ostmisega Blizzardule oli, enne, see suurt raha tegelikult nagu väga palju kedagi huvita. Et noh, ossid väga suure asja enne, kõik seal nagu raha taga enne, aga mängutööstuse mõttes ta mingid kaart ümber segad mitte kusagilt. Täpselt selle sama innovatsiooni puudused, et suurkorporatsioonides. Et sealt me ei oota tänu sellele mingit uut asja ju. No selle ainus asi, mida ja, see segas oligi see, et ta segas need teisi suurkorporatsioone, kuna PlayStation... Ei, no turu osa muutus, aga turg ei sama suureks enne, hästi lihtsustatuna enne. Et kui see... Võtame siis nagu natukene pedelik startupi vaata, et kui sul teed ühe väga hea mängu indie studiona, noh tõesti, et nagu midagi väga, väga populaarset enne, mis hakkab nagu silma, ja noh, su elulised valikud hakkavad tiirlema selle ümber enne, et kas sa lähed mingi suurema publisheri alla täitsa nagu studiona või sa leiad välised investoreid, kes nagu soovivadki su loovust nagu enne, ehk sa nad enda ettevõttes tükki ära kellele, kes soovivad seda sinu head veel paremaks teha enne,
et noh, kes läheb kiire raha järgi, kes läheb nagu selle järgi, et nagu väärtustab seda loovust või innovatsiooni siis. Mm-hmm. Lahe. Ja siis vahepeal oota. Call of Duty uudis on ka seal. Call of Duty jõudis Game Pass, et ta teaks, see on kas alles innovatsioon. Kas jõudis või jõuab, on jõudmas või juba saab kohe. Kuidas see pealkiri on? Call of Duty Game Pass, see on raudselt räägi millestki muust. Uudis sees, kuidas? Mm-hmm. Ma loen see vahele ühe Witcher 3 uudise, mis mise vaatasin on see, et Witcher 3 põhimõtteliselt mängumootor tehti lahti ja sa võid seal nagu hullu panna täiega. Sa saad igasuguseid moode, filme, kõiki asju sai teha ja see trailer nägi räigelt uus välja. Eks siis põhimõtteliselt suvase kõik hakkame Witcher 3 edasi arendama. Just. Eks siis, et lihtsalt kuidagi ma mõtlesin, et see on nagu, noh, see ongi nii hea sissejuhatus selles, et põhimõtteliselt Witcher 3 on nagu, noh, mis te 2015 ilmus või? Vist oli, jah? See kõige täpselt aastat, et see oli amm. Ja noh, see mõttes, et nüüd ju uus tuleb ju Unreal Engine'i peale, on ju. Ja siis põhimõtteliselt sa nagu pikendadki seda eluiga, aga samas sa nagu nii tugevalt jätad ennast nüüd veel paariks aastaks siia nagu mängurite südamesse läbi selle, mida sa seal saad hakata tegema. Kas, et see mängumootoris lahti tehtud? Ühesõnaga, ai vabandust. Et kas tähendab siis seda, et on lihtsalt mingi modding nagu capability seal? Või sa saad tegelikult kõik hakata nagu mängus seest tegema. Ah, okay. Et sa saad nagu teoreetiliselt ehitada multiplayeriks selle, kui tahad. Ei, kas just ma mõtlengi seda, et kui palju, kas siis ka nagu koodi osa või ülesehitusel nagu treileris ei olnud seda okay. Nagu nii täpselt näha, aga igal juhul põhimõtteliselt sa said ala igasugused keskkondi, seal hakkad luuma ise mingisugused senaariumid okay. Kirjutama, lugused okay, kirjutama. Okay. Mood tools ühes on. Jah. Fallout London lükati ka edasi. See on, aga see lükati ju sellepärast edasi, et ta läks katki läbi selle viimase uuenduse. Vist jah. Jah. Aga mis seda Call of Duty uudist puudud? See pole üldse nii seksikas, kui ma arvasin. Nii, ma et ta lugesin tuleb nüüd Game Passi või? Ei, see, et ta tuleb, on eelduslik. Ühesõnaga, see kogu teema on eelduslik. Kuna, sellest me rääkisime eelmises saates. Kuna, eks ole nüüd Microsoft ostis Activisioni, siis Activisioni mängudest eeldatakse Game Passi tulekut ja kuna Call of Duty on nii suur, siis eeldatakse läbi selle, kui ta Game Passi tuleb, siis tõuseb Game Passi hind. Ikkagi Blizzard situb hinge. Minu ettepanek, ma loodan, et keegi Microsofti paksude pillide kandjates kuuleb, minu ettepanek on see, et tooge Game Passi Call of Duty story mode ja multiplayerid müügi ikkagi seda edasi, eraldi seisona. See on nii geniaalne mõte minu mõelest. Ei vä? Ma ei tea, ma viimane Call of Duty mängisin, oli Ghosts. No täpselt, aga siis kui sa hakkad neid asju sinna toome ja siis selles mõttes, et siis see ju ei rikku meie jaoks Game Pass ära. Yeah. Ja mitmik mängu mängijad nii kuni ostavad selle omale. Yeah. Nagu yeah. Mina vana Call of Duty mängijana, ma mängisin 4 viimati just. Siis on ma siis ikka on väga vana. Väga vana, ma olen ise ka vanaks enduga. Ma tahaks just online proovida ja ma tean, et on see mingi tasuta osa, mis asi oli see Warzone, jah. Aga ma tahan neid samu Search and Destroy ja neid vanu asju. Ei siis osta. Ära rikku meie Game Pass. See maksab ju mingi 70 euki. 79. Nagu, ja siis ma vaatan näiteks Steamis viimane Call of Duty ja reviewd. Nagu, see on vist kõige sitemeni reviewd ja mäng üldse. Ja aga samas kõige enam 70, müünud Call of Duty. Nagu, mille eest ma nagu maksan. Ja see on aga see nagu katki. No. Minu raha nad endale ei ole veel võitnud. Aga Game Pass siis ma prooviks. Kas ka siis, kui Game Pass kallimaks läks sinu jaoks? Tõenäoliselt küll, jah. Mul on, ma näen, et nagu minu palju Game Pass maksab nagu 11 euri või? Kümpa on Eestis. Kümpa või? Ja see on see Ultimate on ka, see on vist, ma ei tea, kui palju see kallim on. Nagu tavaline see PC Game Pass. Ultimate on vist nagu 15 või? Mul tuleb mingi sõnum korra kuus, kus toimub, kuna mul on UK konto ja siis vaata, tuleb see ümberarvestus valuuta see, nii ta maksab iga kuu erineva summa olevalt valuuta. Mina sain Microsofti käes, kui nad ametlikult Eestisse tulid, siis ma sain aastaajase konto omale, mis nüüd varsti saab mul otsam. Nii et mina arvan, et mina vist ei uuenda seda omale. Ma ka vahepealt panen kinni ja teen lahti ja kõik süksed värgid, aga nüüd Farmix on ka seal on ja. Ja. No siis ma nii pea ei pane kinni seda. Jah, peaks ka kinni panema asju. Ma korra mõtlesin, et tahaks Mid Journey ale kinni panna, aga siis ma saan aru, et ma kasutan seda reegelt palju. Mul oli mingi hetk see, et vaatasin, vaatasin üks vooge platformist. Ja ma ütlesin, et ma ei vaata neid kõike. Mul oli Disney Plus, Amazon Prime, Netflix, plus siis on K3 asjad enne spordi näol. Siis ma ütlesin, et sporti ma kindlalt ära kaota, kus kõige rohkem nagu on. Ma vaatan, nad oli niimoodi, et ma arvan, mingi
üle poole aasta me ei olnud niimoodi, et ei Amazon ega Disneyt lahti teinud enne. Ja panen kinni enne. Seda kedagi ei huvita, et mina selle kinni panen. Nädala aja pärast, kuna ma ei teadnud, kõelt tuli Amazoni Fallout, mul oli putka. Okei, tegi vast lahti. Järgneval päeval X9 elistab. Kuule, ma siin mingi aastaga tagasi vaatasin Disney Plusis seda Grade, et ma tahaks uuesti vaatama hakata. Tegin seda varemselt lahti tagasi. Ja niimoodi me annamegi saatanale näppu. Ja, et kahjuks ta nii on. Aga see mõte, et Ultimate kinni panna on küll väärt, sest ei kavatse nii pea Starfieldi uuesti mängima. Ja sa saad seda arvuti peal mängida? Ei, nad ongi arvuti peal mulle. Mul ongi see Ultimate. Ja kumma peal siis mängid? Ei, ma ei saa. Oota, ma mõtlen. Ei, kas Xboxi peal peab olema mingi Game Pass, et onlainis mängida? Ja see peab Game Pass olema või live. Vanast oli live, on nüüd on üks sama asi või? Sul peabki see kallim teenus olema. Asjad on nii keerulised, et ei saa enam aru ka, mis lihtsam kinni. No siis ei ole midagi, mul paeg mingi Fortnite kahjuks nii. No jah, siis sul on tõesti Game Pass. See rong on läinud. Kuulge, aga loeme tänase saate lõppenuks. Tuli üllatuvalt asjalik, ma arvasin, et see on lihtsalt mingisugune läbu saade, aga viski teid joomata ja särgi teid selga. Ma olen nüüd viski teoma, ma arvan. Peaks ka viski lahti. Ma arvan küll, et viski ma joomata. Ma tõin isegi teie jaoks viski siia kaasa. Ma ei saa, ma olen autaga, ma pean auto koju viima. Ma olen rattaga. See viski joomata. Elu on selline. Ma loodan, et vähemalt ma lähen teie kodus saate. Lihtsalt. Ma loodan, et teie kallid vaatajad saate viskit juua, seda saadet vaadata ja järgmine kord siis kommenteerida meile. Kuidas oli? Aitäh! Aitäh! Tšau!